Tapi nyang aneh nan teukon, awak blang krueng. Peurumoh awak blang krueng, lakoe ureuëng baét. I rumoh bak Indonesia boh abang aneuk. Hai tu ke. Ngon aneuk miet rumoh, "Sini, sini, jangan ke situ," dibilangin batat kali. Beutôi nèk, "Eh, eh, sini, sini, cucu nenek jangan ke situ, nanti digigit cangguek pok." Oma, ya Allah. Aduh, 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 aduh. Hai dah kau, hawa je. Ci neujak neujak beulanja-beulanja i Banda Aceh, maneu bak teumpat ponsel, mana ni inong meukat, ka boh pulsa dek aneuk. Apa, Pak? Pulsa ka boh. Nyang 5.000 na. Enggak tahu, Pak. Pulsa, Pak, ya? Pat tinggai, Dek? Di Tinggi Peudas. Pat Tinggi Peudas? Panyang cia keueung. Ica keueung tinggai, kan Tinggi Peudas. Saya bak peugah bahasa Indonesia. Cat tinggi, keueung peudas, Tinggi Peudas. Nyang pane bom labah itu jinoe. Nyoe watée jeuet phon bakah keuboh lagée keuboh ie laôt. Maka geuseubut bakkatan mubarakah, bakah keuboh. Dudoe donya nyoe kreueh bacut-bacut, peurlahan-lahan kreueh, jeuet keu donya watée ka kreueh lagée nyoe, sehingga meusapatlah, berkumpullah para manusia. Watée ka meusapat manusia, ka ramé ureuëng bak teumpat nyan, geuboh nan Makkah. Jadi Makkah itu satu kota, maka takheun nyoe kota Makkah. Ya. Maka watée masa Nabi Allah Ibrahim neuyue bangon lé Allah Ka'bah. Jadi geuyue bangon Ka'bah nyan, Nabi Allah Ibrahim nyang membangun Ka'bah beserta Nabi Ismail. Nabi Ismail geucok unta geupeuéh ikeue Ka'bah inan, unta Nabi Ismail. Maka meunyoe na neujak u Tanoh Suci, dikeue Ka'bah nyan na nyang bulat meunan ipageue seumén lagée nyan bulat. Nyang bak teumpat ureuëng meurupa-rupa geutan tamong jak seumayang, dinamakan Hijir Ismail. Bak geupeuéh unta Nabi Ismail, bak geupeuéh unta nyan dub mulia unta Nabi Ismail, meurupa-rupa ureuëng jak keunan. Nyang unta sagai nan geupeuéh, tapi meurupa-rupa ureuëng tamong keunan. Nyan dub keumuliaan Nabi tanyoe. Berarti geutanyoe ngon unta Nabi Ismail mantong hayeue unta Nabi Ismail. Nyan meunyoe tatamong bak Hijir Ismail nyan payah seumayang, lheueh tatamong nungku kadang hanjeuet taseumayang. Watée cara seumayang jih teungku, watée taneuk sujud ka ateueh rueng gob, gob idong rapat-rapat. Cara jih trok keunan saling pengertian. Di ureuëng nyang sujud, watée geusujud, itanyoe likot tasujud, taculok ulée yub punggong gobnyan. Di ureuëng teungoh seumayang nyan meugeu na ulée gob di miyueb, nyan muphom hana geubeudôh ilée. Watée geutarek ulée ureuëng likot, barô geubeudôh ureuëng dikeue, nyan ban ureuëng idéh, ka lagée tanyoe cit tasaja tagiduek ulée gob. Itu namanya Hijir Ismail. Bak teumpat geudong Nabi Ibrahim geupeuék Ka'bah nyan geuboh nan Makam Ibrahim. Peungeurtian ureuëng watée kheun Makam Ibrahim geupike makam nyan kuburan, kon. Kon kubu. Makam qama bahasa Arab berdiri. Makam artinya tempat berdiri. Teumpat geudong Nabi Ibrahim watée geupeugét Ka'bah. Jadi Ka'bah nyan paih geupeuduek lé Nabi Ibrahim, geupeurintah lé Allah bak teumpat nyan, itu adalah pusatnya dunia. Andai kata na manusia ingin mengukur selebar mana dunia ini, tacok taloe taikat bak sagoe Ka'bah, Ka'bah nyan peuet sagoe. Meunyoe taikat bak sagoe Ka'bah, tacok taloe tahu u barat, tahu u timu, utara dan selatan, Ka'bah paih bak teungoh donya. Meunyoe na reuncana neuneuk sipat, neucok taloe neujak keudroe, bék pakat lôn meuteumeung jak. Maka Nabi Muhammad geupeulahé lé Allah bak sampéng Ka'bah nyan. Kenapa? Itu adalah pusatnya dunia. Maka Nabi Muhammad ini kaffatan linnas, lengkap kepada manusia. Nya bak teungoh-teungoh. Lagée geutanyoe jak bak khanduri gob. Watée tajak bak khanduri, ureuëng rukoh ka trok keunoe, ureuëng baét ka trok keunoe, ureuëng blang krueng ka trok. Geucok khanduri, i teungoh geupeuduek. Meunyoe khanduri teungoh, ubena ureuëng mudah dijangkau. Ban geudong, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, khanduri nyang kana dikeue Teungku, bismillah, silakan." Ureuëng blang krueng sab geucok keunan, ureuëng rukoh geucok keunoe, ureuëng baét geucok keunoe, ubena ureuëng sab cok atai teungoh, mudah seubab i teungoh. Tapi meunyoe taduek lheueh tayue duek ureuëng tacok khanduri tapeuduek teuk i likot ureuëng baét, i likot bak rueng geuh di ureuëng rukoh geuh dak. Nyan, maka Nabi Muhammad geupeulahé di teungoh-teungoh lé Allah. Maka hana payah tanyong lé pakon Nabi Muhammad han geupeulahé di blang krueng. Bék trok bak keunan jak tanyong. Bék teuk tanyong, "Teungku, Teungku, pakon Nabi Muhammad han geupeulahé di blang krueng?" Blang krueng nyoe cit bak binéh, ka bak krueng, ka bak binéh, pane na bak teungoh donya. Maka Nabi Muhammad geupeulahé. Jadi, watée geupeutreun Ka'bah, itu pusat dunia. Ka'bah nyoe teumpat tawaf ubena manusia. Ubena seluruh manusia di dunia ini diperintahkan lé Allah, bila ka seb syarat geutanyoe menunaikan rukun haji, untuk tawaf mengelilingi Ka'bah. Hinoe pusat. Di langét, di langét, mi, nan deungoe? Watée geupeugah u langét, keudeh geutunyok, keudeh neu. Di langét na teumpat tawaf cit, Teungku. Na teumpat tawaf. Soe nyang meulakukan tawaf di langét? Malaikat. Pat geutawaf malaikat? Di langét nyang keutujoh ada sebuah masjid. Masjid itu bernama Masjid Baital Ma'mur. Masjid Baital Ma'mur, hinan kheueh geutawaf malaikat. Andai kata na manusia sidroe wahideh, geucok aneuëk batée geupeugah lam kitab, andai kata ditamsilkan ada seorang manusia yang memegang sebutir batu, sineuk aneuëk batée, geupeuhah pintoe langét lé Allah ban tujoh lapéh, geucok aneuëk batée geutiek keunoe blum geutiek, maka batée nyang na disideh timang akan rhot ateueh Ka'bah Baitullah. Artinya, di atas Ka'bah itu ada Baital Ma'mur. Maka bak sagoe Ka'bah nyan na batée nyang geupeuduek lé Allah, batée nyang dari dalam syurga. Geucok geupeuduek bak sagoe Ka'bah, namanya Hajar Aswad. Nyang keujeuet tanyoe dumpeue-dumpeue meunyangkot ngon batée. Dumpeue meunyangkot ngon batée. Tapeugah rumoh supaya ngak kong beuna batée, batée koral. Ya kan? Meunyangkot ngon batée. Jameun mak geutanyoe watée geumadeueng. Tahu bu madang? Madeueng. Madeueng peue takheun bahasa Indonesia. Melahirkan watée lahé. Nyoe lheueh lahé na éh inan lom. Nyan madeueng bahasa Aceh. Bahasa Indonesia peue ta? Ha? Menginap. Ha, ni. Madeueng na tatu'oh kheun bahasa Indonesia. Pokoknya madang lah. Ureuëng jameun watée madeueng nyan, artinya mantong 40 uroe gobnyan nyang lheueh meulahirkan, ha, nyan geucok batée cit. Ha, meunyangkot deungon batée, geucok batée, geutot batée, geubalot ngon ôn lawah, geubalot ngon ôn-ôn kayée macam-macam, geubalot ngon ija brok, geucok geupeuduek bak pruet. Nyan, rupanya nyang keujeuet ureuëng awai langsing-langsing lheueh meulahirkan. Nyan, peuduek batée. Lawét nyoe hana lé pakai batée nyan, sabab kana gosokan. Culok cok watée suwom that maté keurôi, otomatis. Maka watée lahé pih beuna batée. Ureuëng awai geuasah parang ngon batée. Geuasah cangkôi ngon batée supaya ngak mangat geukeureuja beutajam beuna batée, batée cit. Cit meunyangkot ngon batée mandum udeb tanyoe. Sehingga bak magun bu jameun beuna batée cit, geuboh nan batée silungkée jameun. Ureuëng jih golom na beusoe, geususon batée nyan geupeuduek kanot ateueh nyan batée. Sehingga na ureuëng nyang lam krueng geukot batée. Alheuh nyan na ureuëng nyang abéh gura watée ma uroe geukot batée lam krueng, tée malam geuduek bak keudée geupéh batée. Pam! Ék nam, ék lhée, ék kah, ék kée. Péh batée. Maka dumpeue beurusan deungon batée. Maka cit sampoe watée maté, dalam Al-Quran Allah geujelaskan dalam nuraka pun na batée. Maka waquduhan nasu wal hijarah. Ingatlah, kata Allah, bahwa isi neraka itu akan Kusediakan, yang akan Kumasukkan adalah manusia dan anak batu. Batée nyang, batée teuh nyang geutot lam nuraka, batée-batée nyang diseumbah lé manusia lam donya. Sebab manusia ada yang menyembah batu. Di masa jahiliyah nyan iseumbah batée-batée rayeuk. Malah uroe nyoe patong-patong ipeugét dari batée, jipeuet ipeugét keu Tuhan. Maka batée nyan kheueh nyang akan geutot manusia dalam nuraka, batée. Tapi ada batu nyang mulia. Maka batée nyang mulia, batée nyang na dalam syurga, geucok lé Allah, geupeuduek bak sagoe Ka'bah lé Nabi Allah Ibrahim, dinamakan dengan batu Hajar Aswad. Sebenarnya watée takheun Hajar batu, Aswad hitam, batu nyang hitam. Dasar droe kon hitam ku, putéh that-that batée nyan. Cukôp putéh. Rupanya pakon hitam batée nyan. Seluruh manusia lam donya nyang meulakukan rukun-rukun haji, ureuëng jak com batée Aswad nyan. Di saát watée tacom batée Aswad, batée Hajar Aswad nyan, batée Hajar Aswad itu memiliki sebuah kekuatan semacam magnet. Watée icom lé manusia, iseudot, itarek bak manusia. Apa yang disedot oleh batu tersebut adalah dosa manusia. Ipôb dosa geutanyoe meunyoe tatem com Hajar Aswad. Karena le that-that ipôb dosa manusia, ditarek, disedot dosa manusia, maka dosa itu rupanya hitam. Nyan, dosa hitam. Pakri tateupeue dosa hitam? Meuileumé mantong sineuk, ileumé na dua macam, na ileumé putéh, na ileumé hitam. Maka ileumé hitam hana göt. Ya kan? Ha, lagée ureuëng meurajah, ureuëng meurajah dua macam, na ureuëng meurajah ngon ileumé putéh, na ureuëng meurajah ngon ileumé hitam. Meusi neutanyong jeuet meurajah Teungku, silakan. "Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa syifa." Allah turunkan akan Al-Qur'an itu obat. Ureuëng nyang le sakét até baca Qur'an, seunang. Nyan lagée Teungku Takdir, asai ka susah-susah nyan Qur'an baca. Itanyoe teuka susah baca koran, meutamah brat susah. Qur'an baca. Dan bacakan Al-Qur'an, baca Qur'an, pruh ateueh ureuëng. Ci baca. "Lau anzalna hadzal Qur'ana 'ala jabalin lara'aitahu khasyi'an mutasaddi'an min khasyatillah." Pruh. Hanjeuet ku ayat nyan Teungku, puta cit hanjeuet, ayat kursi, pruh, baca, pruh ateueh ureuëng sakét. Hanjeuet ku ayat kursi Teungku, Fatihah, baca Fatihah. Ilong Fatihah hanjeuet ku Teungku, nyang jeuet puta cit bismillah. 30 juz Al-Qur'an itu meuwoe keupada Fatihah, Fatihah nyan meuwoe keupada bismillah, baca bismillah, pruh. Nyan, maka abu-abu na nyang geumeurajah. Lôn kalon meunyoe daerah jih, Abu Kuta Krueng geumeurajah, iba ié lé ureuëng geurajah ateueh ié, sira geuduek geupruh, juragan geuthat jai geupruh ateueh ié. Ureuëng meurupa-rupa. Abu di Paya Pasi na tom Teungku deungoe, daerah lôn tuan. Keuramat ureuëng, keuramat. Sidroe ureuëng barosa ban-ban mantong geujak bak lôn, geupeugah bak lôn, geuba aneuëk geuh. Aneuëk lôn nyoe Teungku watée lahé keumong ulée ubé raya Teungku, ubé raya keumong ulée. Watée keumong ulée jak peuriksa-peuriksa bak rumoh sakét, divonis lé dokto dideh di Langsa payah ba u Banda Aceh, payah operasi. Watée ikalon lé dokto payah ba u Banda Aceh operasi. Geucok ka susah geuh kareuna payah ba keunoe u Banda, jiôh dari hideh geuba keunoe. Rupanya geupeugah bak sidroe teungku, "Teungku, pakri aneuëk lôn?" Geukheun lé teungku nyan, "Bék neuba ilée u Banda Aceh. Neucok aneuëk droeneuh neuba bak Abu Paya Pasi, neulakée ié babah Abu Paya Pasi bacut neuyue boh." Geucok aneuëk geuba bak Abu Paya Pasi, trok keunan geutanyong lé Abu, "Peue peureulée droeneuh trok keunoe?" Geuseuôt, "Peureulée keu ié babah Abu beuh." Geucok ié babah, syap, syap, geujilet bak ulée aneuëk geuh. Geucok aneuëk geupuwoe, singoh beungoh lagée sot, Teungku, lagak lom puléh, hana meuho gadôh nyang keumong nyan. Nyan keuramat Abu Paya Pasi. Jadi Abu Paya Pasi nyan geumeurajah Teungku. Bak saboh malam lôn, bak saboh uroe Teungku, lôn tuan watée nyan keuneuk beurangkat umrah. Abu Paya Pasi geujak seumeubeuet daerah lôn tuan. Lôn lakée bak Abu keuseudiaan Abu untuk pajoh khanduri di rumoh lôn, lôn peugét khanduri. Rupanya trok ureuëng cukôp ramé Teungku, padahai hana lôn undang. Trok ureuëng cukôp ramé, mandum ureuëng geujak ba jregen, geuba kaca aqua, geuba ié lam tima, geuyue rajah ié bak Abu. Lôn kalon teuk Abu lheueh geuteupajoh khanduri, geubaca doa dua gata ho, geupruh ju sira geudong, prah pruh, prah pruh. Geuthat peunoh rumoh lôn ngon jregen. Leupah Abu mandum ipuwoe jregen, meusaboh nyang tinggai hana nyang yue rajah bak lôn. Sehingga dudoe na ureuëng geujak lom, "Teungku, neurajah ié bak lôn." Lôn peugah, "Meunyoe lam jregen hanjeuet lôn rajah, ilôn bak sanio ju lôn rajah. Ilôn pih ka palak aku hantom lôn ureuëng yue." Nyan bék sampoe enteuk neuyue rajah ié bak lôn. Bék enteuk watée lheueh lôn treun dakwah, "Teungku, tulông rajah ié lôn," hanjeuet lôn rajah, ilôn bak meusin robin ju lôn rajah. Nyang lôn keumeung peugah, silakan meurajah, hana peue-peue, nyoe bék salah. Nyang hanjeuet meurajah, nyang keu model meunoe ku, ileumé terbagi dua, na ileumé putéh, ileumé itam. Nyang model itamong, nyoe teumasok ureuëng han geutueng doa malam nisfu Syakban, kahen. Kahen. Arti kahen ureuëng peutamong jin, kana? Na tom deungoe, na tom deungoe mi. Ureuëng nyang modal teut keumuliaan, kan hanjeuet teut-teut keumuliaan nyan, ku tateut timubée meunan hana masalah, tapi nyoe lheueh teut keumuliaan geucok campli kléng siteungoh kilo lam geupeuduk. Campli kléng tateut teungku, jangankan ureuëng lam rumoh, kaméng yub moh ilakée jih. Dudoe geulakée kupi, kupi phét hana payah saka. Keunong rukok, rukok udang garam mirah sibak meunyoe bara daerah kamoe bahasa jih. Teuh geuduek geuikat ija itam, geuikat ija mirah bak ulée dan sebagainya. Teuh duduek geuduek lam asab nyan. Dudoe geugreuhem-greuhem. Meutamong deuh. Di tamong nyan ka geumubuet geukheun, "Pocut di barat ngon pocut siti. Boh di Blang Krueng atau di Sigli. Sinyak nyoe na kaôi saboh keubiri." Beuputéh pha, beuputéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi. Pat dan cok kan? Jadi kaôi saboh keubiri, beuputéh pha, putéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi, meukon tacék seumprot baru na. Peugah nyoe ka kaôi, nyoe ka kaôi jih nyan nyang hajeuet. Maka lôn peugah bunoe, Ileumèe mantong na ileumèe putéh, na ileumèe hitam. Maka hitam itu dosa. Dosa manusia itu hitam. Maka batèe Hajar Aswad nyan jiseudot dosa manusia. Soe mantong nyang jak com batèe nyan diha jiseudot, maka hitamlah batèe nyan deungon dosa-dosa manusia nyang ditanggong lé batèe nyan. Dalam kitab geupeugah, Singoh di uroe kiamat batèe nyan akan geuboh lidah lé Allah dan akan geuboh mata, dia akan bisa berkata-kata. Iék saksi bak Allah, ipeugah, "Ya Allah, ureuëng nyoe peureunah geucom lôn, peureunah geujak tanoh suci, ya Allah." Maka ureuëng-ureuëng nyang iék saksi lé Hajar Aswad, maka akan seulamat di akhirat. Maka neumita cara deungku beumeuteumong jak u Arab, beumeuteumong jak com Hajar Aswad. Ha, neukarat Hajar Aswad teungku, bèk hajar jahannam teungku. Ha, nyang ureuëng agam muphom neuteukhém gayue neupeugah hajar jahannam. Ka, meunyoe meunan hadirin nyang dimuliakan Allah, nyang peureulèe peugah Ka'bah. Jadi watèe kiamat donya singoh, watèe kiamat, kiamat itu terjadi pertama watèe kiamat, angkai Ka'bah teungku. Hideh ilèe kiamat. Watèe keuneuk rhot langèt, Geuneuk peugah kiamat lé Allah, geucok Ka'bah geupinah lé Allah. Itu rumah Allah geupinah lé Allah. Maka watèe ka lheueh kiamat mandum ka habéh hanco mandum, Allah akan geuleueng keulai, bahasa Aceh. Agak story bacut. Geutebarkan lé Allah Taala, geuhamparkan lom donya nyoe, siap geuhamparkan. Watèe lheueh geuhamparkan donya nyoe lé Allah, geucok Ka'bah lé Allah, geupeuduek bak thot, bak thot lom idong Ka'bah. Alheuh nyan malaikat akan geupeurintahkan ubena manusia. Ubena manusia nyoe geubangkét mandum geupeurintahkan beurangkat keupada hisab, akan geupeuriksa lé Allah Taala. Maka Ka'bah pun juga geupeurintahkan lé malaikat untuk beurangkat. Ka'bah beurangkat. Teunyata mandum beurangkat, Ka'bah hana ibeurangkat. Watèe Ka'bah hana ibeurangkat, teungku geubeudôh malaikat ramé-ramé geutulak Ka'bah. Ubena malaikat geutulak Ka'bah untuk geuba Ka'bah keudeh meulalui titi siratal mustaqim. Rupanya Ka'bah jangankan sideupa, 1 inci pun Ka'bah tidak bergerak pada tempatnya. Hana meugerak, hék geutulak-tulak lé malaikat. Geubeudôh malaikat geucok ranté, geuranté Ka'bah ban peuet boh sagoe Ka'bah deungon ranté nyang raya that-that. Geuhu lé malaikat, geutarek lé malaikat, geuhalau keupada siratal mustaqim. Teunyata Ka'bah juga 1 inci tidak bergerak pada tempatnya. Maka malaikat bertanya kepada Ka'bah, "Wahai Ka'bah, kenapa engkau tidak bergerak 1 inci pun pada tempat engkau berdiri?" Bak kandang nyoe hana meugerak meusaboh inci. Apa jawaban Ka'bah? "Wahai malaikat, lôn jangankan sideupa, jangankan 1 meter, jangankan 10 senti, 1 inci pun saya tidak akan bergerak. Han lôn beurangkat, sigohlom ureuëng-ureuëng nyang meuninggai di tanoh hareuem nyoe beurangkat beusama lôn." Nyan ilakée lé Ka'bah. Maka malaikat geulapor bak Allah, "Ya Allah, Ka'bah meuminta, ilakée lé Ka'bah bahwa ureuëng-ureuëng nyang meuninggai di tanoh hareuem nyoe beurangkat beusama Ka'bah, ya Allah. Lalu Allah neukheun, "Silakan, berilah hak Ka'bah." Maka ubena ureuëng nyang meuninggai di tanoh hareuem Teungku geupeubangkét lé Allah Taala mandum akan mumat bak ranté-ranté nyang geuikat bak Ka'bah, beurangkatlah beusama Ka'bah. Mereka yang berangkat bersama Ka'bah otomatis seulamat di titi siratal mustaqim. Nyang keujeuet Teungku tanyoe jak u Tanoh Suci nyoe seubeunarnya payah ta-useuha beumaté di idéh. Beumaté, tapi dengan jalan jangan bunuh diri. Bèk teuk ya ikat bom trok bak sagoe Ka'bah peubeureutoh kon. Artinya tausahakan beucara jih dak jeuet meunoe. Meusti lagèe tanyoe tuha-tuha nyoe tailah daya tajak, sakét beusakét tajak. Troh keudéh, puam itulak lé gob, ibloh-bloh, maté. Sebenarnya nyang teungoh keuadaan lagèe nyoe Teungku corona nyoe, nyoe cukup mantap. Seandainya pemerintah Arab dibuka pintoe untuk berangkat, kok nyoe keu teungoh keuseumpatan lagèe nyoe. Dak jih sibuk sapat-sapat inan. Beukeunong corona bak sampéng Ka'bah. Hinan beumaté teuh. Lagèe geutanyoe hinoe Teungku, karena tanyoe hana Ka'bah masjid, adak jeuet beumaté di masjid. Nyoe na, geutanyoe kan watèe ipeugah nyoe han jeuet jak u meuseujid, nyoe ka itôb meuseujid, peue takheun? Na ureuëng geukheun meunoe. Ikèe Teungku, ya, kan? Ikèe Teungku meunyoe jak tôb-tôb meuseujid, beumaté ku Teungku, bah maté ku keudéh nyang bèk jak tôb meuseujid. Nyan geukheun bèk maté nyang bèk itôb meuseujid, meuibuka di meuseujid, han geutém maté lam meuseujid. Watèe itôb, beumaté geupeugah, plak ibuka, jak meuseujid. Hai. Aneh. Ci neukalon, lôn that nyoe lôn seumayang mugrib, awai trok lôn keunoe, geutelepon lé Bang Wan, Bang Wan droeneuh inoe. Lôn meuturi that ka ngon gobnyan, ka lagèe aduen droe lôn. Mantong lôn mayang ngon gobnyan sabe. That nyoe geutelepon, "Teungku ka trok Banda Aceh?" Gohlom lôn peugah, "Karab trok," padahai lôn ka i Banda Aceh. Nyoe lôn buka rahsia. Pakon hawa lôn keumeuk seumayang bak Masjid Raya that nyoe. Paih mugrib that nyoe lôn seumayang bak Masjid Raya, lôn kalon teuk ureuëng lam meuseujid, geutat jai ureuëng, lôn pike peunoh meuseujid, rupanya ka ureuëng dong seumeter-seumeter jauh. Lam Masjid Raya hinoe sidroe idéh seumeter dong na, hanjeuet teuntô pakon keunong corona, ya maté, dak meudeh bah beukeumah keudéh lam meuseujid. Lam meuseujid watèe seumayang simeter dong, watèe dakwah ya ka meusapat-sapat. Kan aneh. Nyan, maka tausahakan dak jeuet beumaté teuh, seubab pakon Ka'bah itu akan menjadi saksi. Ka'bah yang akan menyelamatkan ureuëng-ureuëng bak sagoe Ka'bah. Ya, yang pertama. Maka ureuëng nyang iba lé Ka'bah, masya Allah, itulah rumah Allah yang pertama. Yang kedua, rumah Allah masjid. Maka bahagia that gampông ureuëng nyang na di Blang Krueng nyoe, pakon na masjid. Masjid ini cahayanya tembus ke langit, tujoh lapéh langét. Dan bila ka na masjid, gampông nyang ka na masjid nyoe geutreun malaikat. Dalam masjid na malaikat. Maka geutanyoe nyang jak u meuseujid sunat tabi saleuem, walaupun masjid itu tidak ada manusia di dalam. Pakon sunat? Sunyi daripada manusia, tidak sunyi daripada dua makhluk Allah yang lain. Yang pertama malaikat, yang kedua jin Islam. Na lam meuseujid, nyan na jin Islam lam meuseujid, na malaikat. Maka na ureuëng kheun, "Keupeue tapeugah meuseujid raya-raya that? Pucit bèk tapeugah, meunyoe kon meuseujid pucit tapeugah rumoh-rumoh kah?" Stadion ubé-bé raya peugah, kantô bupati ubé-bé raya peugah, kantô gubernur ubé raya, kantô wali nanggroe ubé raya, kantô nyoe, kantô jéh ubé raya, pakon meuseujid hanjeuet raya? Maka hanjeuet kheun keupeue tapeugah meuseujid raya-raya that, nyan ureuëng nyan payah tapoh lé phon. Gampông meunyoe ka na meuseujid ka geutreun malaikat daripada gampông nyang jeuet geuseurapa malaikat. Maka gampông nyoe nyoe ka na malaikat geutreun lam meuseujid, nyan lam meuseujid na malaikat. Nyang keudua na jin Islam lam meuseujid. Geutanyong lé ureuëng, "Na jin Islam Teungku?" "Na." "Toh tanda Teungku?" "Oh, keu tanda mangat that." Watèe uroe Jumaat, titaeu di ateueh mimbar teungku nyang baca khutubah ipo ya bah, tapi nyang duek di miyueb teungeut ro ya bah. Meunyoe kon gobnyan ipeulalée lé jén, hana mungken teungeut geuh. Ladôm teungku panas bak geupeugah haba, panas geuh, gobnyan panas tapak aki bak geuul batée incin. Maka na lam meuseujid, maka lam meuseujid na ureuëng paké. Itanyong lé ureuëng teuma, "Ék na jén lam meuseujid?" Meumeuseujid jén pih na. "Ék na meuseujid jén?" Hai, dikeue Masjidil Haram, nyoe cit tanyong bak ureuëng nyang ka lheueh jak u Tanoh Suci, kadang hana trok keunan geujak gobnyan. Dikeue Masjidil Haram na meuseujid ubeut saboh di Ka'bah, di Meukah nyan. Meuseujid jén nyoe, meuseujid jén. Na jén nyang itamong Islam di masa Nabi Muhammad, ilakée bak Nabi Muhammad untuk geupeugét meuseujid, peugétlah meuseujid. Maka dinamakan dengan meuseujid jén. Nyan meuseujid geupeugét lé Nabi, geupeugét keu jén, kareuna jén itamong Islam. Alheuh nyan na meuseujid nyang ipeugét lé jén. Na masa Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman bisa memerintahkan seluruh asoe donya nyoe, dari pertama manusia sampai kepada jin. Bak saboh watée Nabi neuneuk peugét meuseujid, Nabi Sulaiman. Neupeusapat ubé na jén mandum, neukheun bak jén, "Hai jén, kabeudôh kajak bak laôt, lam laôt kanom bak punggong laôt kacok batée-batée nyang sangat mulia." Teunyata batée nyang mulia geukeubah lé Allah, batée nyang luar biasa na lam laôt. Nan tu'oh lé batée mulia? Hai meusti lagée tanyoe batée mutiara, zamrud, kan macam tu kan, nyan kan batée-batée hebat nyan. Lagée tanyoe sibok ngon batée incin uroe nyan kan. Ha, nyan hanjeuet ngon batée na inoe, teungku, beudôh meulaboh keudeh giok. Teunyata jak keudeh meulaboh meuwét-wét hana tatupat nyoe, kon giok meureumpok, ka solar. Watée tapuwoe tapeugah lé tasah inan bak sagoe meuseujid, solar, tawoe rumoh, tatumbok peurumoh, peukalit jibit. Panyang kon solar asli cit. Di gampông lôn na nyang mupake ureuëng geupeugah nyang sigeusok incin geupeugah nyoe Sulaiman kurong, itu Sulaiman kon kée kurong, imak é kurong. Rupanya batée-batée nyang mulia geukeubah lé Allah lam laôt. Nabi Sulaiman neupeurintah jén lôb lam laôt. Ka keuh ibeudôh jén jak nom lam laôt, icok di batée teungku, peugét meuseujid. Peugét meuseujid. Watée peugét-peugét meuseujid, meuseujid nyan ka 80 persen ka lheueh meunyoe basa tanyoe. Meusti lagée tanyoe lah nyoe kan? Tanyoe ka, nyoe ka 95 persen lah paléng kureueng. Di miyueb nyoe bacut, 80 persen ka lheueh meuseujid ipeugét lé jén. Nabi Sulaiman geuteupeue droe geuh keuneuk meuninggai. Rupanya ka na firasat bahwa Nabi Sulaiman ka akan meuninggai. Teuingat Nabi Sulaiman, "Meunyoe seumpat meuninggai lôn, nyoe meuseujid pasti han lheueh. Han ipeugét lé jén, sabab lôn ka meuninggai." Maka neubeudôh Nabi Sulaiman neucok kursi saboh, neupeuduek lah ikeue meuseujid. Geupeuduek kursi, geucok tungkat, geugleueng bak tanoh. Puam geugleueng tungkat, geumumat bak tungkat. Geuduek ateueh kursi, geumumat bak tungkat. Nyang keuh inan leubeh umu Nabi Sulaiman, lagée teuduek nyan laju leubeh umu. Di jén ikeureuja aju uroe malam. Keureuja ikalon lé, pike Nabi Sulaiman teungeut. Ipeugah bak ngon keureuja aju nyan teungeut geuh, meunyoe jaga geuh habéh deuh. Sehingga jén teutap beukeureuja, keureuja, keureuja, keureuja jén. Rupanya teungku akhirnya lheueh meuseujid. Watée ka lheueh meuseujid, Nabi Sulaiman hana geubeudôh-beudôh. Ikalon lé jén meuseujid ka lheueh, kok mantong geuduek geuh, kok mantong geuék. Ibeudôh jén meuhôi teuk kamu. Kamu nan doa nyoe? Doa kamu. Nyang bak-bak bintéh biasa, keunan bak bapeuen nyang ipeuék, nyang tanoh nyang keunan nyang ipeukat bapeuen nyan. Peue takheun? Rayap. Rayap bahasa Indonesia, bahasa Aceh kamu. Artinya meunoe kamu nyoe, kamu nyan kon aku dan kamu, bèk salah. Bèk sang-sang pengertian teuh lé akheun kamu ka droeneuh mandum kon. Nyan rayap nyan. Ibeudôh ikheun lé jén, "Hai kamu, hai rayap, tugas kah kab tungkat Nabi Sulaiman." Ibeudôh kamu nyan teungku rayap nyan ikab lah tungkat Nabi Sulaiman, putôh tungkat nyan. Barô reubah Nabi Sulaiman, barô iteupeue, oh, ka meuninggai. Rupanya Nabi Sulaiman meuninggai, meuseujid ka lheueh, soe peugét? Jén peugét. Nyan, jén awai ipeugét meuseujid. Beda tipis ngon jén Aceh ipajoh péng meuseujid. Jén Nabi Sulaiman batée i laôt iangkot ipeugét meuseujid. Jén tanyoe batée meuseujid iangkot ipeugét rumoh droe imai. Hai. Rajab nyang ka u likot sampoe nyoe ka itamong Rajab. Corona phon Rajab uroe nyan teuingat lôn tuan sampai bateue dakwah lôn tuan daerah nyoe. Hanjeuet dakwah karena corona nyoe ka Rajab. Tapi lôn kalon mantong corona, sithon ka corona. Lôn tanyong bak droeneuh ci neujaweueb sigoe di Blang Krueng ngon di Rukoh. Na 3000 droe jiwa saat nyoe, 3000 boh KK geupeugah saat nyoe, 3000. Di Blang Krueng 1000, 1000, Rukoh 2000, 3000, 3000 droeneuh nyang na inoe. 3000 boh KK, padum droe nyang ka meuninggai ureuëng dua boh gampông nyoe keunong corona, ci tunyok jaroe. Hana kan? Nah. Hana sipoi moto. Nyang meuninggai keunong corona. Hana. Corona hana, hana corona nyan. Pane na corona? I gampông lôn saboh keucamatan hana, sampai inoe ha saboh kabupaten hantom tadeungoe keunong corona. Tapi péng corona ka lheueh ikoh. Pat ikoh nyang keu bak meuseujid. Péng-péng bantuan meuseujid, péng bantuan dakwah ka lheueh ikoh keu corona nyan. Maka nyoe keu beda jén Islam, jén jéh ngon jén nyoe sagai. Pakon ujeuen nyoe? Allahumma hawailana wala alaina, ya Allah. Ujeuen rahmat. Nyoe dak teukeudi leubat, bèk muda-muda. Insya Allah nyang lôn han bulut bèk nyoe. Ha? Droeneuh toe rumoh peue masalah. Dan ulôn tuan meunyoe lagèe nyoe keuadaan ujeuen, ulôn tujak jamin 1000% han leubat. Teukabo that ka teungku, kan teukabo. Hai meunyoe lagèe nyoe pane leubat, watèe leubat laén lom. Ka. Meunyoe meunan meusti cahya teumbus u langèt, saboh. Nyang keudua, nyang teumpatnya cahya teumbus u langèt, rumoh nyang na aneuk yatim. Dan ureuëng po rumoh nyan berbuat baik terhadap aneuk yatim. Nabi cukup sayang geuh keu ureuëng nyang sayang keupada aneuk yatim. Sampai Nabi tanyoe neukheun, "Ana wa kafilul yatim fil jannah." Lôn ngon ureuëng nyang tanggong aneuk yatim dalam syurga. Malah Nabi mengisyarahkan dengan dua tangannya meunoe neupeugah lé Nabi. Artinya, toe that-that Nabi ngon ureuëng nyang tanggong aneuk yatim. Dan Allah pun benci that-that kepada ureuëng nyang beungéh, nyang hana peureumeun aneuk yatim. Sebagai dalil ayat, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim." Tahukah engkau, kata Allah, pendusta agama, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim," mereka yang tidak mau hai tem peureumeun keu aneuk yatim, basa tanyoe. Mereka yang tidak menghiraukan anak-anak yatim, itulah pendusta agama. Meunyoe meunan rumoh nyang na ureuëng berbuat baik kepada aneuk yatim, rumoh nyan cahya teumbus u langèt. Lôn tuan yakin di gampông Blang Krueng nyoe pasti na rumoh nyang na aneuk yatim di dalam. Soe po rumoh? Jawabannya pasti rumoh inong janda. Ya kan? Janda nyan terbagi dua. Janda teuh nyang na aneuk yatim, janda nyang meuninggai lakoe, aneuk geuh mantong ubeuet. Aneuk gobnyan gohlom balek, berarti meuninggai lakoe, dinamakan anak ya. Tapi janda nyang itinggai lé lakoe, artinya lakoe ka meukawen laén gobnyan hana ipakèk lé, nyan geuboh nan janda bolong. Nyan rumoh nyan pasti pane aneuk yatim teuma. Ai lakoe geuh na teuma ka meukawen laén lakoe. Nyan, meunyoe meunan rumoh nyang na aneuk yatim cahya teumbus u langèt. Nyang keulhèe, rumoh nyang teumpat nyang cahya teumbus u langèt adalah rumoh-rumoh nyang na ureuëng baca Al-Qur'an. Dan rumoh ureuëng nyang na baca kitab-kitab nyang menyangkut deungon syariat Islam, menyangkut deungon huköm seumbahyang, puasa, haji dan sebagainya, nyan rumoh nyan cahya teumbus u langèt. Nyoe keuh nyang luar biasa di Aceh jameun, jameun. Di Aceh jameun rata rumoh na ureuëng beuet Quran. Maka andai kata ureuëng Blang Krueng geujak u Medan jameun, itanyong lé ureuëng Medan, "Bapak dari mana?" Geujaweueb, "Dari Aceh." Hana geujaweueb, "Dari Blang Krueng." Meusi geujaweueb dari Blang Krueng, hana teupat awak Medan, meulông pih payah-payah ku bak Google Map. Nyang lông di Aceh hana lôn tupat pulo awak Medan. Maka geujaweueb jameun, "Di mana tinggal, Pak?" "Di Aceh." Lagée ureuëng kheun, "Pat tinggai?" "Banda Aceh." Lam Seulawah ideh Banda Aceh cit. Ya kan? "Pat tinggai?" "Banda Aceh." Watée tajak Banda Aceh, tapike lam kota padahai, oh, keudeh lam kunyét, lam kai, laôt teue lam keudeh. Banda Aceh cit. Rupanya itanyong lé awak Medan bak ureuëng Aceh, "Kalau Bapak dari Aceh, berapa banyak teungku yang ada di Aceh?" Karena istilah ureuëng Aceh teungku, kalau bahasa awaknyan ustaz. "Berapa banyak teungku yang ada di Aceh?" Geujaweueb lé ureuëng Blang Krueng jameun, "Banyaknya teungku yang ada di Aceh sebanyak orang Aceh." Dum ramé ureuëng Aceh. Meunyoe na ureuëng Aceh 4 juta jiwa, 4 juta droe teungku di Aceh. Maka na saboh istilah bahasa geutanyoe geukheun Aceh teungku, Meulayu abang, Cina toke, kafé tuan. Watée takheun Cina toke, sang-sang kon mandum Cina kaya, padahai na Cina nyang peusapa brok-brok. Na Cina nyang jak bloe asée lam gampông, peue toke, toke meu, toke asée. Tapi teutap Cina toke. Ya, kafé tuan. Asai ka kafé ka, ya, siap tuan, siap tuan. Ya kan? Aceh teungku. Pakon geukheun Aceh teungku? Ureuëng Aceh jameun mandum jeuet seumeubeuet. Nyang rayeuk-rayeuk geuseumeubeuet Tufah. Han jeuet geuseumeubeuet Tufah, di bawah nyan geuseumeubeuet Mahalli. Han jeuet Mahalli geuseumeubeuet Yanah, han jeuet Yanah teutap geuseumeubeuet Bajuri. Han jeuet Bajuri peutreun u yup Matan Takrib. Han jeuet geuseumeubeuet Matan Takrib, kitab lapan geuseumeubeuet kitab Jawoe atau Bidayah atau Masailai. Han jeuet keu Masailai beuet Quran. Han jeuet Quran, aleh ba rata rumoh ureuëng seumeubeuet aleh ba. Maka jameun di Aceh ban tajak mugreb di meuseujid lagée nyoe teungku nyan lheueh seumayang mugreb, Yasin, wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Na tom peureunah teungku jak u Panton Labu? Meusinan jak u Panton Labu, tiep-tiep mugreb di meuseujid Pasé Panton Labu na Yasin. Sabe-sabe na Yasin. Tiep-tiep mugreb ju rutin ju, tiep-tiep mugreb Yasin. Di meuseujid Panton Labu, nyang keu nyan nyang na di Aceh taeu lagée nyan. Inoe insya Allah teungku bak gampông nyoe. Hana ju. Hai hana lagée nyan maksud lôn. Hana rutin. Nyan, maka jameun na Yasin. Aneuk miet muda-muda teungku jameun di Aceh nyoe hana éh di rumoh, di meulasah éh. Di meulasah maka tika-tika ureuëng meuninggai jameun nyang geucok tika geujok di meulasah, di meulasah éh bantai-bantai ideh watée mal beungoh taeu nyan ya teuh meulasah nyan mandum meulat-lat tika bantai tu. Malam-malam tertentu meudalaé meusapat lom gabong ngon ureuëng tuha. Nyan jameun teungku bak baca dalaé gabong aneuk muda ngon ureuëng tuha, kon lagée-lagée lawét nyoe bak chip gabong. Blah radeh aneuk muda, blah noe ureuëng tuha, radeh ureuëng tuha, na boh seudeukah dua aneuk. Ka tuha mantong lakée seudeukah bak gob. Jameun kon aneuk miet muda meudalaé. Watée ka teungoh malam trok bak kasidah Burdah, na kasidah Burdah lam dalaé. Tarék lagu-lagu jameun, tapi seumangat teutap eksis sampoe uroe nyoe, teutap viral sampoe uroe nyoe, nyoe lagu-lagu nyan. Irama jameun hana meucé-meucé that, hana dangdut-dangdut teungku, biasa irama jameun. Alhamdulillahi munsyi khalqa min adami, alhamdulillahi munsyi khalqa min adami, summa salatu ala mukhtari fil qidami, summa salatu ala mukhtari fil qidami, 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 qidami. Nyang ureuëng tuha-tuha watée kidam, pam, lam sagoe bintéh rubah laju. Abéh nyan watée ka abéh mandum, ka abéh baca doa, ka abéh meuseulaweuet, trok kitab-kitab, barulah pajoh kuah tuhée. Nan teuka, nan geuboh nan kuah tuhée. Puta tuhée. Tuhée rupanya tuha. Kuah nyang geutagun lé ureuëng tuha, maka kuah tuhée nyan pisang geubôi dalam ngon beulukat nyan mantong tamanyong ngon santan nyan mangat pakon ata ureuëng tuha tagun tuhée. Meunyoe tayue tagun bak aneuk dara, jeuet keu kuah leumak nggoe. Hana bahasa jameun tuhe, tuha. Bahasa jameun Aceh, jameun ka canggih bahasa. Na bahasa gaul Teungku? Na. Bahasa singkat na. Tanyoe uroe nyoe kan na bahasa singkat kan? Itanyong, "Kamu tinggal di mana?" "Di Banda Aceh." "Makanan kesukaanmu apa?" Tapi nyan hana kheun lé makanan kesukaan, makes. "Makesmu apa?" Berarti makes makanan kesukaan. Mikes minuman kesukaan. Ya, singkat kan? Bahasa singkat. Lam Quran na bahasa singkat. Alif Lam Mim, peue makna? Singkat. Ada yang menterjemahkan alif itu Allah, lam Jibril, mim Muhammad. Kan? Makna jih, "Wallahu a'lam bimuradihi." Allah yang lebih tahu dengan maknanya. Hana tateupeue makna. Itu singkat bahasa Allah. Alif Lam Mim Ra. Hana tateupeue. Alif Lam Mim Sad. Nun. Peue nyan? Hana tateupeue. Nyan bah ahli that kari ya. Nyan takdir ureuëng tanyoe nyan kan. Kai ho u Turki ka trok ka ngon Erdogan kali meurumpok. Tapi entah nyang hana teupeue cit. Walaupun kari internasional. Kan meugah nyan nyang beuet kari, nyang ka trong ngon kari kambing hanjeuet. Peue tateupeue? Alif Lam Mim, peue makna? Alif Lam Ra, peue makna? Hana tateupeue, ci bak Google, Google beuet jaroe. Bahasa, jangankan bahasa Al-Quran, bahasa Aceh mantong Teungku na bahasa singkat. Ureuëng Aceh jameun nyang na di Blang Krueng nyoe na pernah geukheun-kheun, na tom neudeungoe, pasti droeneuh na tom deungoe. Na tom neudeungoe geukheun aneuk manyak hana deungoe tut. Na? Na kan? Ha, tut nyan peue? Ci neueu bak Google nyang na tuléh apa tut. Ha, itu pun cit Google. Ternyata tut itu tiga huruf, T U T. Peue T yang pertama tutoe. U, ureuëng, T, tuha. Rupanya tut, tutoe, ureuëng, tuha. Ha. Maka geukheun aneuk manyak hana deungoe tut. Artinya aneuk manyak hana deungoe tutoe ureuëng tuha. Ya, malam nyoe adak hana neudeungoe ileumé laén kan teupeue tut ka jeuet. Bèk meusapai meutut hana tateupeue. Kan bahasa gaul. Meunyoe meunan hadirin yang dimuliakan Allah, jameun. Aneuk miet muda meudalaé pajoh kuah tuhé, ya, kuah nyang geutagun lé ureuëng tu. Ha, lagèe lawét nyoe kana bahasa lom bahasa gaul, "Hei, kamu glé," peue kheun glai. "Hei, glai." "Hei, glai." Nan teupeue nyang lôn kheun-kheun nyan? Hana peue cit kheun. Glai nyan gluwo. Hei, gluwo. Gluwo, nyang gluwo lagèe iléh kah? Nyang meunyoe ka glu biasa geutai ujong. Ka? Meunyoe meunan go? Jameun aneuk miet muda meudalaé. Nyan i rumoh, meusti lagèe nyoe meuseujid. Nyoe ho rah kudeh, barat jih kudeh, ha? Kudeh barat. Nyoe sampéng siblah blah radeh, rah barat blah radeh, sampéng kudeh utara, selatan, nyan na ureuëng beuet Quran jameun. Inoe Yasin, jideh rumoh blah radeh, "Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja." Ureuëng baca surat Kahfi, rumoh blah ranoe, "Idza waqa'atil waqi'ah." Ureuëng baca surat Waqi'ah. Ilikot rumoh rak timu blah ranoe na cit ureuëng beuet Quran. "Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an." Rata rumoh ureuëng beuet Quran. Ilikot rumoh nyan ureuëng seumeubeuet alif ba jameun. Alif teubaré alif, baré i, alif teubaré u, u, a, i, u. Rumoh sampéng blah radeh, ba teubaré ba, ba yu baré bi, ba kém baré bu, ba bi bu. Rumoh bak binéh blang, anakum. Rumoh blah radeh, an, anakum, banakum. Rumoh blah radeh lom, Abu Tausi. Rumoh blah radeh lom, Abu Wali. Pokok jih rata rumoh na seubot-seubot nan Abu jameun. Nyan na. Oh, teukeudi na awak Jawa meukawen u Banda Aceh, ureuëng dari Medan meukawen Banda Aceh, ureuëng-ureuëng Jawa, tapi teutap lagèe ureuëng Aceh. Nyan meunan. Jameun ureuëng gob ijak bak tanyoe, gob lagèe tanyoe, kon tanyoe lagèe gob. Gob lagèe tanyoe. Meusti awak Jawa jak keunoe, ureuëng Aceh seumeubeuet, awak Aceh, awak Jawa seumeubeuet cit rumoh. Walau metode lain, tapi jalurnya sama, tujuan sama. Metode laén, metode seumeubeuet. Cara seumeubeuet tanyoe ureuëng Aceh meunoe takheun, taseumeubeuet alif ba, alif teubareh a. Alif ateueh bareh a. Alif iyup bareh i, bareh jih yup, yup bareh i. Alif kiyueng bareh u. A, i, u. Tanyoe ureuëng Aceh. Awak Jawa kon meunan. Alif dati, alif bawa, ilif depan u, a, i, u ba dati, ba, ba bawa, bi ba depan bu, ba, bi, bu. Ta dati, ta, ta bawa, ti, ta depan tu, ta, ti, tu. Tujuannya sama. Ha, jeuet Quran. Itanyoe ureueng Aceh, alif ipoh ba, takheun ipoh. Ha, alif ipoh ba teubaréh ab. Awak Jawa alif geubok ba, maté. Pokok jih ureueng seumeubeuet lah, rata ureueng seumeubeuet. Aceh jameun, gob jak i luwa trok u Aceh lagèe ureueng Aceh. Itanyoe uroe nyoe teubalek. Gob jak dari luwa trok u Aceh, tanyoe lagèe gob, kon gob lagèe tanyoe. Nyoe bukon? Meusi contoh, beularat nan tajak ulèe lheueh kon taneuk lingku Sabang kan? Ubena bulèk-bulèk nyang ijak u Aceh ho tujuan? Sabang kan? Peue payah peumeurintah geutanyoe geutipèk pamflet saboh di ulèe lheueh, beuraya pamflet. Geupeugah inan, bila peureulèe tuléh ngon bahasa Inggris atau ngon bahasa Indonesia geutuléh, bahasa Inggris tuléh. Kepada anda yang datang ke Sabang, Sabang adalah Aceh. Anda datang bila peureulèe cit bak perbatasan Aceh tuléh. Bak perbatasan Aceh. Anda memasuki Aceh, Aceh adalah wilayah syariat Islam, hendaknya anda berpakaian dengan syariat Islam. Bila peureulèe jak u Sabang keudeh, nyang inong-inong, bulèk-bulèk mandum, anda memasuki Sabang harus pakai teuleukom. Teuleukom dipakai. Ya agam-agam pakai ija krông, pakai tupi. Adak bulèk pih lagèe nyan. Bak ija bulèk keunong ija krông pakai tupi. Ya bulèk. Ya inong ngon ija teuleukom. Adak ija bak binéh pasi tapike awak dayah ulèe titi mandum. Ya, biu sagai peraturan. Teuleukom gèt lagot, ija krông gèt lagot, jih jak keunoe. Keu masalah iwoe icok iboh lam ié, ho nyang kaba-kaba keuh. Watèe trok Sabang keudeh bak binéh panté, lé itarek-tarek ija krông lé, ibulèk nyan icuet lé inoe rot lé, ka ikat ngon taloe, ho mungken na lalè ngon nyan, nyan teumeung meulhon. Artinya gob jak bak tanyoe, gob lagèe tanyoe, itanyoe kon. Bulèk jak keunoe ngon iluwoe puntông, ureueng preh ngon iluwoe kolor, paléh ureueng preh ngon ureueng trok. Tanyoe ureueng Aceh hana berprinsip, Teungku, hana beutôi droeneuh. Ureueng Aceh hana kong prinsip, leubeh kong gob, Teungku. Hai. Ci neutanyong nyang pat bak Teungku Takdir. Gobnyan ka lheueh geujak ho Turki. Ka lheueh geujak luwa nanggroe. Ci neutanyong, na tom peureunah lam moto gob iputa lagu Aceh? Meusi lam moto watèe geuék Turki deh syab ipudeb tip na cit musik atau bak hotel ipudeb lagu Hai Mi Goreng, Hai Mi Goreng. Nah, hana kan? Ci neuék lam moto awak Inggréh na tom peureunah iputa lagu Aceh, hana, teutap lagu Inggréh. Awak Inggréh imeureumpok sabe-sabe Inggréh, peue bahasa ipeugah? Bahasa Inggréh, "How are you, mister? Good morning, father. I love you. You love me? I love you too." Teutap bahasa Inggréh, ya kan? Awak Cina meureumpok sabe-sabe Cina, peue bahasa ipeugah, bah? Bahasa Cina, hong sei ta, hong se ho, hong si ta, sing ho, hong sing ho, hoi sing ho, bai ki sha. Bahasa Cina. Awak Jawa meureumpok sabe-sabe Jawa. Bahasa Jawa peugah bang. Aneh peugah bahasa gob. Awak Jawa meureumpok sabe-sabe Jawa, nan di masis keupotok nang kene, cola leo, cok ngamai perang daku. Aku saiki nang kene, iya, iya, aku ramé ureueng, iya. Ya kan? Meunyoe meunan awak Jepang meureumpok sabe-sabe Jepang, bahasa Jepang, pokok jih seluruh suku meureumpok sabe-sabe suku, sabe suku droe, bahasa droe. Tapi nyang aneh nan teukan, awak Blang Krueng. Peurumoh awak Blang Krueng lakoe ureueng Baét, i rumoh bahasa Indonesia boh abang aneuk. Hai tu geng. Ngon aneuk miet rumoh sini, sini, jangan ke situ, dibilangin batal kali. Beutôi nek, sini, sini, cucu nenek jangan ke situ, nanti digigit cangguek apa. Oh my, ya Allah. Aduh, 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 aduh. Hai dah kau, hawa je. Ci neujak neujak beulanja-beulanja i Banda Aceh, maneu bak teumpat ponsel, mana ni inong meukat, ka boh pulsa dek aneuk. Apa, Pak? Pulsa ka boh. Nyang 5 ribèe na. Nggak tahu, Pak. Pulsa bak ayah. Pat tinggai, Dek? Di Tinggi Peudas. Pat Tinggi Peudas? Panyang jageung. Ica keueung tinggai, kan Tinggi Peudas, saya bak peugah bahasa Indonesia. Cat tinggi, keueung peudas, Tinggi Peudas. Nyang pane bom laba itu jinoe. Ayo contoh, biar tu kai hak baca ke, kai preh ke baca lalu. Berapa na ya kunangan kuinoe dari Kapolda. Oka harganya, pokok jih na tu. Oke, saya kagak lagi nyok kangen ku ngawak ya. Bukai deh. Ho ka trok cerita. Nyan jameun Teungku, jadi gob jak bak tanyoe, gob lagèe tanyoe, kon tanyoe lagèe gob. Maka jameun rata na ureueng beuet, maka nyoe cahaya jibeudôh teumbôs u langèt. Uroe nyoe na lom nyan. Hai maksud lôn rumoh-rumoh nyang tiep rumoh na ureueng beuet Quran na lom? Pat takeuweueb. Nyang na ureueng beuet Quran hanya bak teumpat balai pengajian atau pesantren. Nyang keunan sagai. Rumoh-rumoh rata rumoh hotel lheueh mugreb TV, malah nyang abéh luar biasa lom teungoh mugreb hana leuen TV. Teungoh mugreb hana peuleuen, hai mi, keunoe deungoe. Neubeudôh poh 6 seupôt, neujak bak dealer moto atau bak showroom-showroom moto, cukôp le showroom moto di Banda Aceh. Neujak bak dealer moto, nyan lam showroom nyan, lam dealer nyan moto mewah-mewah. Poh 6 seupôt na ibuka dealer mantong. Hana lé, poh 6 ka itôb, ka nyan. Ureueng meukat méuh poh 6 seupôt, padahai méuh mandum lam keudè, na geubuka keudè poh 6. Hana. Tajak bak bank, Teungku, bak bank, padahai bak bank nyan péng mandum di dalam, miliaran péng. Poh 6 seupôt na teuhah bank. Hana. Teumpat nyang mewah-mewah, nyang le mandum, Teungku, poh 6 seupôt ka itôb, padahai dalam péng moto mewah, showroom Honda, Teungku, dealer Honda moto itôb poh 6 seupôt. Nyang aneh watèe tajak gampông tanyoe, keurupuek ngon sampo geumeukat mugreb hana geutôb. Soe sombong ureueng meukat keurupuek ngon ureueng meukat moto? Ha, ni. Aneh, maka bèk tapeugah dia, teuka kaya ka sombong. Padahai leubeh sombong nyang gasien nyang model nyan, Teungku. Ureueng kaya-kaya poh 6 seupôt ka teudong moto dikeue meuseujid. Tanyoe nyang gasien ngon gari mantong, meupuwoe naleueng leumo watèe mugreb. Ya kan? Maka hadirin yang dimuliakan Allah, makanya keu balèe-balèe beuet nyan cahya teumbôs u langèt. Maka keulebihan ureueng beuet luar biasa. Neupeugah lé Nabi, "Idza marra muta'allim ala qaryah, yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman min maqabiri tilkal qaryah." Apabila lewat aneuk miet beuet, lewat lam saboh gampông, siap lewat, nyan yarfa'ullahul adzaba, geupinah azeueb lé Allah arba'ina yauman, 40 uroe, min maqabiri tilkal qaryah, kubu-kubu nyang na lam gampông nyan pré azeueb 40 uroe gara-gara lewat ureueng beuet, lewat. Meunyoe dua goe lewat, 80 uroe. Pré ureueng lam kubu. Man cit kali ju meunyoe sibuleuen lewat. Man meunyoe lam gampông nyoe cit na dayah-dayah, pane lewat cit ka hana piôh jak beuet. Pré total ureueng lam kubu. Maka mangat that, meunyoe na dayah-dayah lam gampông ku nyan ureueng lam kubu, hana sapeue pih, keudroe ku meunyoe na jaringan wifi, main-main Facebook dan kiamat. Geupeumulia lé Allah ureueng beuet nyan. Maka lam gampông nyoe lôn tuan yakin, ban lhèe boh teumpat nyan na lam gampông tanyoe, na masjid, na aneuk yatim, na balai pengajian. Hadirin yang dimuliakan Allah, nyan keuh masjid geutanyoe sebagaimana geupeugah bunoe, nyan na reuncana geuneuk pasang kaca, sigohlom Ramadhan beuka tapasang kaca, meunyoe na reuncana pasang kaca, reuncana pakai AC dalam nyan. Ma, geuseu'um kan? Ha, maka malam nyoe tameuseudeukah. Nyan inoe geuba kotak, neutiek seudeukah. Ubena amalan geutanyoe Teungku, ubena amalan nyang tapeubuet, mandum hanjeuet bak geutanyoe hana ikhlas. Artinya beu-ikhlas, ya. Pat nyang beu-ikhlas nyan, meusti seumayang beu-ikhlas. Meunyoe hana ikhlas, han geutueng seumayang. Haji hana ikhlas, han geutueng haji. Tapi bak malam nyoe meuseudeukah, meuseudeukah jeuet hana ikhlas. Hana meucé beu-ikhlas that meuseudeukah. Sabab pakon, meunyoe jameun nyoe tapreh ureueng beu-ikhlas geumeuseudeukah, nyang paleng ikhlas ureueng 2000 ku. Geutiek 2000, ya Allah. Beutroh pahala keu ureueng chik lôn." Geujeungeuk malaikat, "Wai bèe ma keuh." Meusi malam nyoe tapreh beu ikhlas droeneuh hanya péng 1000, 2000 lagèe teungku peugah meunoe dak 1000 neujok seudeukah nyan kiamat donya lom tu jih. Kiban cit malam nyoe hana meusti ikhlas keudeh. Neujok aju 2 juta sapo neukheun nyoe hana ikhlas bu, hana ikhlas tan keudeh. Hana ikhlas 2 juta na pat tapakèk. Nyang yo cit ikhlas 1000 hana dupat pakèk. Meu-ie Aqua 3000. Cuman na lagèe cerita bunoe ramé-ramé tapeugöt meuseujid teungku na ureueng inoe di Banda Aceh nyang sidroe ureueng lagèe meuseujid pat geuchik leumiek kheun. Ha, geuchik leumiek, geupeugöt meuseujid saboh sidroe teuh ramé-ramé tapeugöt. Hai, na ureueng teungku nyang meunyoe tanyoe göt kon udép teungku ureueng maté peugöt meuseujid na, kon sidroe ureueng, ureueng maté peugöt meuseujid na. Na tom deungoe cerita? Hana. Hana ureueng maté jipeugöt meuseujid. Ha, ci neu. Malam nyoe neuseutôt lôn neutem. Mita moto maséng-maséng, bèk ék moto lôn mandum han lôt. Ilôn ubeuet kubak moto. Neumita moto maséng-maséng, neuék moto malam nyoe lôn keumeuk peuleumah na meuseujid, na pesantren nyang jipeugöt lé ureueng maté nyoe. Ureueng ka meuninggai geupeugöt meuseujid. Musala buet ku lagak. Neujak ju Samalanga trok u Batèe Geulungku. Batèe Geulungku bak kubu syahid lapan keunan. Na neueu musala cukôp lagak ipeugöt, lagèe meuseujid, pageue cukôp luwah u likot. Na dayah-dayah lom ata péng soe nyan, nyan péng ureueng meuninggai nyan bu. Péng ureueng syahid nyan, lapan geuinan meusapat geuinan syahid, nyan péng nyan péng nyan. Meunyoe neutré neuduek inan neueu, neuduek meusiteungoh jeuem neukalon, asai lewat ureueng moto itreun, teungoh malam jak tiek seudeukah keunan, pluek itiek. Keu soe jok keu ureueng meuninggai nyan. Keu ureueng meuninggai lapan nyan. Nyan padahai péng-péng gobnyan mandum teungku. Na geucok keu gobnyan bak lapan nyan. Na geukheun bak lapan nyoe ka geutajai ka péng, péng nyoe tabawa akhirat keudeh na. Hana. Peugöt teuk musala, peugöt musala, peugöt meuseujid, peugöt pesantren. Nyan ngon péng awaknyan ku, nyang ureueng meuninggai nyan. Nyang gobnyan ka meuninggai geulapan ék keu peugöt meuseujid. Di blang krueng udép ureueng 2000 droe ék peugöt meuseujid. Neumaté nyan mandum ulée. Pi geuchik leumiek sidroe geupeugöt meuseujid. Tanyoe blang krueng ngon blang meurukoh tanyoe 3000 kaka. Hai, tapeugöt meuseujid. Neugeuyue nyak minah ulée u laôt nyak duek keudeh. Nyan, maka meuseujid lagèe lôn peugah bunoe, Ka'bah bisa menyelamatkan ureueng, meuseujid ipeuseulamat ureueng singoh di akhirat. Bak titi siratal mustaqim idong meuseujid ngku. Sebab tanyoe untuk melalui titi siratal mustaqim na ureueng geujak ngon tapak, na ureueng nyang berkendaraan lewat. Man na kendaraan teungku, maka ureueng geusie leumo. Keupeue geusie leumo? Keu keureubeuen. Artinya leumo nyan sebagai kendaraan untuk lewat bak titi siratal kurban. Leumo tujoh droe ureueng, oh hana hak ék geusaboh leumo sidroe, geusie kaméng-kaméng. Keu keureubeuen. Nyan sebagai kendaraan gobnyan. Maka meuseujid kendaraan di titi siratal mustaqim. Idong meuseujid ngku. Geukheun lé malaikat, "Meuseujid, lewat." Iseuôt lé meuseujid, "Han lôn lewat ilèe, hai malaikat, hana supir lom." Man soe supir? Imum nyang seuréng dong imum di meuseujid, supir, imum chik. Oh, Teungku Imum Chik, pai luwa tamong Teungku Imum Chik keunoe. Supir droeneuh han jeuet kujak lôn. Keupeue lôn na hana droeneuh beureukan, hana makna. Soe meuseujid, neuék droeneuh lam, maka Imum Chik ék lam meuseujid. Watèe ka na imum-imum, ikheun malaikat, "Meuseujid, beurangkat." Geuseuôt lé Teungku Imum, "Tiba lôn jak, hana keunet." Supir ka na keunet, hana. Man soe keunet? Teungku Bileue, tukang sampôh brôh. Nyang lap-lap meuseujid beureukan, nyang ék cicak macam urusan gobnyan, seumampôh gobnyan, nyang ék bileue-bileue blum lam meuseujid. Keu lam meuseujid beurangkat, nyang supir ka na, iseuôt lé meuseujid, han jeuet tajak supir ngon keunet na peunumpang lom na. Man soe peunumpang? Ya, peunumpang ureueng nyang seuréng rutin di meuseujid, nyang iktikaf di meuseujid, ureueng-ureueng bantu meuseujid, nyang pasang lampu lam meuseujid, nyang bloe bola meuseujid, u dalam ngak peungeuh, ngak ata beurangkat. Ahli nyan ureueng nyang bloe keramik, abéh, mandum nyang bantu meuseujid, nyang wakaf tanoh keu meuseujid, mandum dalam. Barô beurangkat meuseujid. Rupanya na ureueng seutôp, "Meuseujid, sira teuk lôn." Itanyong meuseujid, "Pat droeneuh?" "I sampéng kah, saboh pageue." Itanyong meuseujid, "Nyang keu saboh pageue, tapi hantom jak-jak ka bak lôn." Geuseuôt lé ureueng nyan, "Na, na, na, kujak." "Pajan kujak?" "Ata lakèe ék, ka na kuatôh ék." Tayatôh ék jam meuseujid. Nyoe nyang cukôp yo teuh. Nyan. Maka hadirin yang berbahagia, lhèe boh teumpat nyoe nyang cukôp mulia sampai cahaya tembus u langét. Maka hadirin yang berbahagia, berbicara tentang langit, Malam ini berkaitan dengan Isra dan Mi'raj juga bercerita tentang ureuëng ék u langét. Soe nyang ék u langét? Nabi Muhammad. Nabi Muhammad watée neupeu Isra dan Mi'raj, nyoe bercerita Isra Mi'raj menyangkut dengan keimanan. Isra dan Mi'raj nyoe watée lheueh keujadian Isra Mi'raj, deungon nyoe lôn peugah ka lheueh ilée, tiep baru tapeugah jak lom, nyoe balek-balek malam nyoe ngat carông bak tadeungoe. Watée Nabi neuceurita Isra dan Mi'raj, ureuëng nyang deungoe nyan teungku na ureuëng nyang ureuëng Islam watée geudeungoe ceurita Nabi Isra Mi'raj, nyang ka meuiman meutamah kong iman. Tapi nyang imannya ragu-ragu watée geudeungoe Isra Mi'raj, akhirnya geutamong kafé keulayi. Di ureuëng kafé nyang ideungoe ceurita Isra Mi'raj na nyang tamong Islam. Tapi na kafé teungku lheueh ideungoe ceurita nyan meutamah brat lom kafé. Jih cit ka kafé, tapi brat lom kafé. Teuma na teungku lheueh kafé geupeubrat kafé? Na. Lam Quran Allah seuréng that-that cit neu dalam Al-Quran, neulop Quran dari phon sampai habéh, Allah nyang le geuhôi, "Ya ayyuhallazina amanu," kan. Sabe geuhôi ureuëng meuiman. Keupeue geuhôi ureuëng meuiman? Nak meudeh nyang peureulée hôi kafé. Tapi Allah geupeuringatkan mandum bak ureuëng meuiman, "Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam," hai ureuëng meuiman ka puasa. "Ya ayyuhallazina amanu kulu wasyrabu min rizqillah," pajoh dan jieb ata Allah bi. "Kulu rizqi halalan thayyiban," pajoh rezeki nyang haleue. Ureuëng meuiman sabe geuyue. "Ya ayyuhallazina amanu udkhulu fis silmi kaffah," tamong lam Islam beusempurna. "Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara," jaga droe dan keluarga daripada apui nuraka. Sabe nyang geupeuingat, geupeutuk-tuk lé Allah bak ureuëng meuiman. Keupeue? Supaya ureuëng meuiman nyoe beubiet-biet bék sampai lagée ureuëng kafé. Maka ni that-that nyang geupeuingat lé Allah ureuëng kafé. Maka peue nyang geupeugah lé Allah nyoe mandum-mandum watée geupeugah saboh-saboh keujadian lé Allah untuk geupeuiman, ada kalanya hikmahnya untuk geupeukong iman ureuëng nyang ka meuiman, untuk geupeukong kafé ureuëng nyang ka kafé. Meusi cuntoh, geupeugah tsunami Tuhan. Nyan le tsunami bak tanyoe, peue ta keujadian ureuëng. Maka na ureuëng nyang watée le tsunami, watée geuduek geureunung, "Masya Allah, ya Allah. 50 thon kupeusapat hareuta, kupeugét keudée, kupeugét rumoh, ya Allah. Teunyata 15 menit neucok pulang, ya Allah. 15 menit hana kutupat lé rumoh lôn, ya Allah. Hana kutupat lé toko lôn, ya Allah. Hana kutupat lé keuluwarga lôn, ya Allah, dalam 15 menit. La haula wala quwata illa billah, ya Allah. Meunyoe meunan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillah, lôn ata droeneuh, ya Allah." Maka rajin solat. Dalam solat geupeugah, "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Seumayang lôn, nusuk ibadah lôn, wa mahyaya udeb lôn, wa mamati pulang keu droeneuh, ya Allah, lillahi rabbil alamin. Ka meutamah iman, lheueh tsunami. Barokon na geuseumayang wajéb, ka meutamah seumayang sunat. Barokon hantom toe u dayah lawét nyoe hana minah-minah hidayah, bantu dayah dan sebagainya. Nyan gara-gara lheueh tsunami. Tapi na ureuëng bak geutanyoe lakée meuáh, lheueh tsunami sampoe nyoe hat hana geuseumayang. Tatanyong teuk peue jeuet hana neuseumayang, meununggu. Ilôn watée tsunami nyoe lôn peugah bak droeneuh nunggu. Watée tsunami nyan lôn nyang pat nunggu ka lôn teubiet bak Simpang Mesra nunggu. Teungoh lôn dong-dong inan bak Simpang Mesra lôn eu ju ie deh nunggu. Lôn plueng nunggu 15 meter, ék lôn plueng isita lé ie, cok ju lôn lé ie nunggu, igulong-gulong ateueh tiang Telkomsel keubah. Nyan trauma that lôn nunggu. Teuma pakon hana seumayang, nyang keu trauma lôn sampoe jinoe trauma lôn watée lôn eu ie lam kulah nunggu teuingat lé keu tsunami. Watée geu-eu ie kulah trauma geu nyan, watée geu-eu ie kupi mik nyan troyah geu. Geukheun lom, ikée meunyoe hana maté lam tsunami baroesa, nyan hana maté gulé geuh. Nyan meutamah parah, memang awai kon hana geuseumayang. Nyan. Allah Taala meunan, geupeugét binatang lé Allah neu, geupeugét makhluk-makhluk Allah macam model. Dari nyang paleng rayeuk sampai nyang paleng ubeut. Nyang paleng rayeuk peue ta, binatang makhluk nyang paleng rayeuk peue ta? Gajah kan? Nyoe gajah kan? Itu lé ureuëng aneuk muda nyoe kon gajah nunggu pucit, dinosaurus. Dinosaurus atau T-Rex nyan hanya na dalam hayalan, baru lam filem-filem karton. Nyang asli, nyang asli na cit nunggu pat nyang asli. Hai na fosil Teungku na timong tuleueng nyang keu nyang udeb pat. Peue lom inoe i Blangkrong seutôt dinosaurus, han tateumeung Dina Mariana, malam nyoe na barang. Bèk tapeugah keunan ilèe. Nyoe nyang na taeu makhluk nyang rayeuk gajah. Allah geupeugah makhluk nyang rayeuk gajah, geupeugah nyang ubeut that-that lé Allah. Bèk tapeugah keu virus, virus halo. Di ateueh virus bacut peue ta, leubeng basa Aceh. Kumeun leubeng. Ibu tahu leubeng? Leubeng ka cukôp halo. Maka dua droe ureueng nyang kalon. Nyang peurtama ikalon lé ureueng kafé, peue ta ikheun lé ureueng kafé. Watèe ikalon gajah, ikheun lé ureueng kafé, "Tuhan geupeugöt gajah cukôp le faedah. Bak gajah nyan tayue tarek kayèe raya-raya lam uteuen. Teukeudi rhot moto lam lueng tayue tarek bak gajah. Ék itarek." Tapi Allah geupeugöt leubeng, nyoe leubeng nyang haloh that-that. Keupeue? Jangankan tayue tarek moto, aneuk manok rhot lam lueng han ék tarek lé leubeng. Jih cukôp haloh, berarti Tuhan nyoe hana buet geuh. Apa Tuhan itu kerjanya bikin leubeng? Leubeng jak peugöt, bikin kuman, apa faedahnya? Ya kan? Ha, neukalon, meutamah brat kafé jih. Jih ka kafé lom, meutamah brat kafé. Karena Allah setiap menciptakan sesuatu itu tidak luput daripada hikmah. Mandum na hikmah. Tapi geutanyoe ureueng nyang Islam, geutanyoe bukan ngon mata mantong takalon, kita punya mata hati. Nyoe ngon mata até nyoe ci kalon ngon agama. Watèe takalon ngon agama, tanyoe nyang kalon meunoe takheun, Tuhan menciptakan gajah tidak aneh. Pakon? Gajah itu besar, apapun yang dimiliki oleh gajah, semua besar-besar. Ôn punyueng gajah, ubé tika duek. Aneuk mata gajah, ubé sentée dua batré. Babah gajah, ubé tima. Até gajah, ubé yong ma. Jantong gajah, ubé dispenser. Limpa gajah geupeugah lé Allah, mungken ubé-ubé ayan. Rahim bak iduek aneuk gajah, ubé kulkas dua pintoe. Aki gajah, karab ubé tameh rumoh Aceh jameun. Meunyoe meunan ata raya-raya, secara akal mudah nyan, mudah bak peugah teumpat raya. Tapi nyang aneh, leubeng nyang haloh geupeugah lé Allah. Leubeng nyan dumpeue nyang na bak tanyoe na bak leubeng. Tanyoe na mata, leubeng na mata. Tanyoe na babah, leubeng nyan itu kuman juga makan. Tanyoe na até, leubeng na até. Tanyoe na ginjal, leubeng na ginjal. Tanyoe na paru-paru, leubeng na paru-paru. Tanyoe na rahim, i leubeng pih meuaneuk, malah leubeh ramé aneuk leubeng aneuk tanyoe balang. Malah na nyang aneh, ureueng di Blangkrung peurumoh geuh ubé raya, lakoe ubé raya, moto ubé raya, rumoh ubé raya, aneuk meusaboh dan lheueh keu leubeng. Untông hana ikheun lé leubeng, tatuka peurumoh keudeh dua teuh. Lakée meu'ah bahasa kan? Tapi sineuk, leubeng nyang haloh leungkap na bak jih. I Allah Taala geupeugah leubeng nyoe berkembang biak lom, di geutanyoe meutaeu hana gét teuh. Payah tacok alat mikroskop, tacok kaca pembesar, taeu barô deuh taeu, tapi jih udeb dan bisa berkembang biak. Meunyoe meunan, innallaha ala kulli syai'in qadir. Allah itu sangat luar biasa kuasanya Allah dalam menciptakan. Meutamahlah iman manusia. Geupeuyai Tuhan, tanyoe nyang hana deuh taeu ya teuh. Ya teuh keu corona, pakon corona nyan? Peue ta corona nyan? Corona nyan sampai top-top abah gara-gara ipeugah virus. Virus corona kan keu virus ya teuh. Padahai virus nyan lagée angén sagai ipo-po keudroe. Meusti teukeudi neutôb babah, itamong rot punyueng hanjeuet. Meusti babah neutôb, teuntôk ék ngon ka neusut ilu, itamong rot punggong pakai. Ha? Sebab nyan model angén. Leubeh haloh jih. Ya, teuh keu virus nyan. Ternyata kan keu virus nyan cit geupeuya-peuya teungoh geupeuya lé Allah. Uroe nyoe ureueng kan keu virus corona, ya, keu suntik vaksin, ya. Di teuntra-teuntra uroe nyan, ya, keu virus corona pakai sop, pakai masker. Uroe nyoe bai peugah suntik vaksin, na lôn kalon bak media sosial, teuntra, ya, ya, jangan suntik. Ya, keu suntik ngon keu virus. Sampai peugah nyang hana suntik, meunyoe nyang pegawai negeri pecat, "Igak nyang ka aku, oh, ma aku cukup ya geuh." Teuma ya geuh bak deuk maté jih, meugeutreun dah nyoe. Bah suntik keudéh maté cit dudoe. Geupike bék maté, keunoe pih maté, geudeh pih maté cit. Ya deungon nyan, nyoe keuh lé peue lom ya teuh. Deungon geupeuya-peuya Tuhan. "Walanabluwannakum bisyai'im minal khauf." Sungguh Kami coba mereka dengan sedikit ketakutan. Wah, nyoe beu kata geubri Tuhan nyoe. Nyoe beu sagai, tapi kaya mandum. Ya, teuka corona. Maka hadirin yang dimuliakan Allah, bukai lé nyang taneuk peugah bunoe bercerita tentang Isra dan Mi'raj menyangkut dengan keimanan. Maka watée Nabi geucerita Isra Mi'raj nyan, hai patéh lé ureuëng na kafé, teungku hai patéh, pakon hai patéh. Watée taseumiké lé geutanyoe, watée di saát nyan ureuëng hana patéh, sang-sang wajar. Sang-sang, meunurot tanyoe, wajar hana patéh. Oh, nyang cerita Nabi, walaupun Nabi nyang cerita, meunurot logika tanyoe, sang-sang wajar hana patéh. Pakon? Sebab cerita nyan andai kata uroe nyoe pih meusti tanyoe lagée nyan, watée lagée keu Nabi, watée lagée Nabi nyan, tanyoe lheueh hana patéh cit. Sebab pakon? Nabi beurangkat, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram." Minal masjidil haram itu phon ibtida, permulaan. Artinya beurangkat Nabi dari Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Intiha, artinya batasnya sampai ke Masjidil Aqsa, Palestina. Dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, watée nyan golom na pesawat terbang. Golom na moto, golom na Honda, golom na lagée tanyoe guda dan sebagainya. Nyang na cit unta sagai. Jadi alat transportasi satu-satunya unta, cit meujak ngon unta. Ma unta dum na tajam ija. Keucudup, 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 keucudup. 3 buleuen teungku dari Mekah nyan ke Palestina, 3 buleuen perjalanan. Meunyoe 3 buleuen jak teuntée, 3 buleuen. Wow. 6 buleuen barô trok. Tapi Nabi dalam satu malam trok jak woe ngon akai itu. Ha, maka kafé ragu. Kon. Nyan. Saban that lagée bahasa ureuëng tuha jameun hinoe di Blang Krueng, ureuëng tuha awai. Nyoe awai that-that teungku. Watée nyan golom teuingat lôn dan golom teuingat droeneuh, na teuingat? Treb that-that ka. Dum na treb, mantong boh ubi keu bu, u keu eungkot, asab keu keuleumbu, apui hu keu jalimbot. Watée nyan ureuëng pajoh bu boh ubi, boh ubi keu bu. Untuk eungkot geucok u, boh ubi pajoh ngon u. Boh ubi keu bu, u keu eungkot, asab keu keuleumbu, hana keuleumbu. Jadi watée malam peudeh asab ngon gadôh jamok. Asab keu keuleumbu, apui hu keu jalimbot. Watée su umet, watée sijuek peudeh apui. Nyang keu watée nyan, peue geukheun lé ureuëng tuha jameun watée nyan di Blang Krueng. Aneuk, akan troh saboh watée singoh, apui lam taloe, ié lam beusoe. Na tom deungoe? Na kan? Bèk teuôn na meu'ah seudeh na, pajan deungoe ka. Kutanyong bak ma keu bèk teuôn ka. Na tom deungoe kan? Apui lam taloe, ié lam beusoe. Jameun ék patéh lé ureuëng bahasa nyan. Pakon hana teubayang ureuëng awai uroe jih bahwa taloe lagée taloe jinoe, taloe listrik. Sabab watée nyan taloe satu-satunya cit bak jok, bulée jok geuputang ngon tapéh. Meutaseumiké teuk, apui lam taloe. Kiban tamong apui lam taloe, ka habéh tutong taloe. Ié lam beusoe, hana mungken ié tamong lam beusoe, sabab beusoe watée nyan cit nyang na tangieng beusoe rén. Rén geurita apui kiban tamong ié u dalam. Tapi meunyoe uroe nyoe mantong han tapatéh haba nyan, nyan ka lé wajar, kurang ajar. Na ureuëng lam kawan nyoe han geupatéh apui lam taloe? Na, nyang han patéh keunoe neujak lôn pumat listrik sigoe nyoe, nyoe keuriteng ôk nyoe. Nyang hu lampu nyoe apui dalam. Lam taloe iduek. Ié lam beusoe neubuka kran, bra neubuka, iteubiet ié lam beusoe iteubiet. Maka hari ini terjadi. Padahal itu sudah diprediksi, oh, muploh thon nyang ka u likot, hana meutudum bukan lé puluhan, ratusan tahun yang sudah. Tapi hari ini sudah terjadi. Nyan, kala. Maka watée geuceurita lé Nabi, ureuëng watée nyan hai patéh, nyan keuh nyang mungken meunan. Tapi meunyoe uroe nyoe mantong han geupatéh ceurita Isra Mi'raj, memang ka pungo dah ureuëng. Ya kan? Maka na ureuëng watée nyang meusangkot ngon geutanyoe geupeumulia lé Allah. Nampak? Hai. Kulét leumo na mulia? Peue pane mulia kulét leumo? Lheueh tacaéng ipajoh lé teureungga, teungku, uroe ipajoh teureungga, malai reupah lé asèe. Quran na mulia? Mulia. Ci cok Quran, cok kulét leumo, rhah beugleh, adèe beuthôb, peugöt keu lapék Quran. Ban tapeugah keu lapék Quran Teungku, poh 3 malam, poh 4 malam ureuëng beuet ban geucok, "Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum, taqabbalallah." Ban geucom Quran cit ka meucom kulét le. Ha, tanyoe udeb tanyoe meunurot ngon. Meunyoe tameungon ngon nyang mulia, tanyoe mulia. Tameungon teuk ngon toke sabu-sabu, hana payah peubloe, hana payah piep telek, beulisi meusigoe gaji belum. Nyan cit awai tanyoe wadoh. Meunyoe meunan hai, sineuk, aneuk miet muda nyang na i gampông nyoe, na hawa teuh, keunan ureuëng teuh mat jaroe icom i balek-balek jaroe keunan. Keunan dikui balek-balek jaroe meunan na hawa ni. Hawa, meunyoe hawa hana payah beuet teuh nyan. Artinya hana payah beuet icom jaroe lé gob. Makiban cara Teungku, tameungon ngon ureuëng nyang sering icom jaroe lé gob. Abu Paya Pasi ka hana preh icom jaroe lé gob. Peue jak nyoe Abu Paya Pasi. Usai geujak Abu nyan teuculok ju jaroe tanyoe lam geuti Abu, tamat ju jaroe Abu, meunoe bèk beuleu-beuleu. Oh, nyang geujak Abu tajak ju nyoe. Nyang jaroe tanyoe lam geuti Abu. Meunan troh ureuëng laén iteugom jaroe Abu Paya Pasi, kan ka geujok jaroe Abu Paya Pasi. Teungoh icom jaroe Abu Paya Pasi, tajok ju jaroe tanyoe teuh. Itu memang silap. Brah, ibalek jaroe Abu Paya Pasi, lhèe goe jaroe tanyoe dua goe, teuingat lah teuh ka eu dengan nyan cirét, ha? Itu memang. Tapi singoh ban hana tameungon lé ngon Abu Teungku, bèk an jaroe nyoe com, meusaleuem meunan tobi. Pakon ka putôh ngon barang nyang mulia. Ijih meunyoe tanyoe ka mulia, Teungku trok bak tupi ju mulia. Tupi nyang na bak ulèe kamoe nyoe padum miyuem Teungku, ka 50 ribèe, paleng abéh teuga 50, nyan cit 35 saboh, 40, 50 takheun. 50. Tapi tupi 50 nyoe Teungku meunyoe nyang sôk Abu Kuta Krueng, Abu Paya Pasi, Abu Lhok Nibong tu, Abu Mudin, Kusab, geusuet, geupeuduek ikeue teungoh geuseumeubeuet. Neujeuet lingkeue tupi Abu nyan. Pane tajeuet kon 2 meter nyang dapoh hawa meunoe tawét, kujak ureueng keu tupi ya, teukan ya, teuh keu tupi, keu po tupi ya, teuh. Tabloe teuk tanyoe Teungku, tasôk taduek teuk bak wifi malam nonton bola poh 3, tamong ngon Teungku meusigoe ngon ulèe ikot bak tupi, puak lam tak tiga, luwa lawak. Silap swallow padum yue. 10 ribèe, tapi meunyoe nyang sôk Abu Paya Pasi, ka meuhai silap. Maka jak Abu, "Assalamualaikum," rumoh nyoe, "Waalaikumsalam," plak, geusôk silap swallow lé Abu. Nyan meunan tamong Abu, cit kana ureueng tijik silap. Silap-silap tamong lam rumoh. Hai ni, Abu, sôk silap 10 ribèe. Peudah tanyoe tabloe, di tanyoe 10 ribèe, tajak meuseujid ngon kalkulator, ribèe takira gadôh. Hai kira dia ah gadôh. Nah, nyang teutuléh bak silap swallow, silap ini pakai CCTV, jangan dicuri. Nyan nyang ko. Untông na keubah CCTV, na nyan, hanya CCTV gadôh. Hai dah pakai gadôh. Hana icu silap, icu leumbôi. Tajak leumbôi 11, tatawoe leumbôi 8. Lhèe boh leumbôi teumeucu. Ha, meunyoe meunan Nabi Muhammad geupeumulia lé Allah, ban geupeumulia Nabi, geupeumulia teuk peue nyang meunyangkot ngon Nabi. Aci neueu Nabi Muhammad, hai, trok bak iék ngon ék geupeumulia lé Allah. Na tom deungoe? Hana. Hai ka sabe takheun, "Neutong iék beuka santan, meunan taulan tapeucaya." Neutong iék ngon ék hana beukas. Pakon hana beukas? Sabab teugeutôh ék Nabi Teungku, iuet di tanoh. Blak geutôh, hup, iuet di tanoh. Pakon iuet di tanoh, bèk tinggai ék Nabi. Sabab di Arab ka hana WC geutanyoe. Tanoh meunan laju peungeuh, paléng-paléng ka payah yak meusom likot batèe sagai. Mamban tatôh ék meusti likot batèe. Sab Nabi geutôh ék likot batèe, buhak geutôh ék. Hana iuet di bumoe. Beudôh Nabi geujak laén, teuk geujak laén, baik geutôh ék. Kheun sidroe teuk ék Nabi. Paléng kureueng bak ikheun ék Nabi mantong, sang-sang ka jeuet keu hina Nabi. Maka trok bak ék Nabi, sab geutôh iuet di tanoh, huak. Itôh geutôh iék Nabi, huak, iuet di tanoh. Nyan ban dipeumulia Nabi nyan. Ék tanyoe lheueh tatôh maté naleueng han gadôh ék. Di naleueng ka abéh mirah nunggu, ék paléng-paléng berubah warna sagai. Dari warna kekuning-kuningan ka sampai warna ke pisang salean. Hitam. Takutaba keu manok, manok hai pajoh. Takheun bak manok pajoh, pajoh, ya sih ulèe manok. Na saboh manok ka roh pajoh ka terlanjur. Baroekon teuikong. Rupanya lé pajoh ka jikong lé. Watèe nyoe. Tanyong lé manok kamoe tu pakon meunan hom, lôn pajoh ék bang nyan laén. Seukuno-kuno lagèe musu lam rukung Skechers. Skechers. Oh, ék awak meukaji. Pajoh lé asèe, asèe mumang. Ijak ukeue u likot matrek asèe. Tanyong lé asèe saboh tu pajoh meunan hom, kèe lôn pajoh ék bang nyan meuramah. Mumang that kèe, bang nyan pajoh. Apa ék bang nyan pat rumoh. Oh, cit awak piep ganja, apa mumang tu asèe. Ni. Watèe lôn kheun asèe-asèe meunan nam hi beungèh. Hana. Cit paléh geutanyoe asèe. Nyan paléh geutanyoe asèe. Tapi toh nyang paléh, kon mandum cit kalon beuh. Allah geukheun, "Lahum qulubun la yafqahuna biha." Ureueng nyang geubri até hana jipakèk, hana jimeuke bak jalan Allah. Geubri mata la yubsiruna biha, han tem kalon. Geubri punyueng la yasma'una biha, han tem deungoe. Nyang ureueng model nyan kheun Tuhan, "Ulaika kal an'am." Jih saban lagèe binatang. Nyan saban lagèe binatang. "Ulaika kal an'am." Mereka seperti binatang. Dan kon óh nan mantong geutamah Tuhan, "Bal hum adal." Tapi leubeh paléh jih, leubeh sesat jih ngon binatang. Nyan leubeh Allah. Leubeh paléh tanyoe daripada, aci neueu contoh nyoe paléh tanyoe. Beudôh mak sidroe aneuk miet, ku aneuk geuh SMA jak sikula. Geubeudôh mai geuseumeurah bak mon beungoh. Teungoh geucok ilu aneuk geugroh gru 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 gru. Watèe trok bak gantong meutheun. Pakon meutheun lam gantong, geupeuduek groh geuculok jaroe lam gantong ban geusuet purta meupunjot. Geu-eu teuk yeh. Hira goe. Pai pajoh boh amplam putih. Geu-eu teuk putih lé. Geucok geucilet. Masen pih kon. Mamèh pih kon. Putih lé nyoe. Tutoe teuingat la ilaha illallah. Sang sabu. Oh Tuhan, sabu. Allah ka bri aneuk lôn ka keunong sabu. Oh Tuhan. Ya Allah, Tuhanku, bagi lé lôn aneuk lôn, ya Allah, pimpin sabu. Geucok dua-dua geutik keunan geujak cok sabu, geupunjot-punjot geujak jok tu bak lakoe. Geukeubah kok pila, geumata uluwa tapi na jak peuliti. Geujok bak lakoe, geuhai, oh, nu, lé tiga kai pajoh tanyoe. Puta nyan. Sabe, até beurah-beurah bak TV nyoe, empat na pipet-pipet lom. Alah, ya Allah, dah. Geucok lé yah, geuculok jih lam gantong. Geupreh dan aneuk woe. Dia geuduek, geujieb ié kon, sapu kon, geumiep lé rukok, garak saboh bungkôh. Meuiwoe dan aneuk. Ban iwoe aneuk geudong bak babah pintoe yah geutumpang keu ié. Pane kawoe din? Oh, ngon, Pak. Ngon, Pak. Ngon. Ngon, Pak. Bak Tiwan. Tiwan, Pak. Tiwan. Tiwan aneuk Bang Sin. Mana tu? Kurang ajar ah. Bah, gila pada ku aku. Kupah pada main baru kada beuh. Wah, jok sikula kah manyak kon kujok sikula SMA kah kajak sikula. Kèe jameun meusikula hana kudeungoe jak. Susah ureueng cit. Tapi kukeureuja keu kah uroe malam. Bak neuheun ku hana thoi dua kolor ku malam. Kumita péng. Kujok kah nak jeuet keu ureueng. Rupanya sabe ka pajoh nyoe. Puta dia pai. Puta ma keuh. Puta dia pai. Lé ma keuh. Puta keuh dek ka ma keuh. Ka pajoh sabu ah. Agak bui kah. Agak bui. Agak bui. Nyan meunyoe na bui di kos nyan, ci bayang kiban perasaan bui. Itu lé bui. Oh, bèk dudoe kamoe, bèk dudoe kamoe. Kèe murukok dudoe bui. Ikheun leubeh-leubeh bui, ka bloe minyeuk bensin, ka atur moh di ma. Ikheun bui teurot bensin, bèk adak na kiban. Pertama kali. Ha? Aneuk tanyoe Teungku, ka main chip. Apa Imran? Ah, meunoe, ka ibi, ka ibi, ka ibi. Ah, na lé Teungku. Lé bak sagoe kuroi, tre, tre, tre. Geu-eu dilée yah. Ma keuh. Ka main lam, ya? Ka main chip, ya? Teungku-teungku, ulama-ulama ka jibeuet peundapat main chip hari. Bak khutubah Jumat nyan geupeugah. Malam baroesa Kapolsek pih nyan geupeugah, camat pih nyan geupeugah. Karang laén tadeungoe lé, tapi ka kleueng hana kadeungoe. Mantong main chip, lagèe asèe ka. Lagèe asèe. Meunyo na asèe likot moh, yub moh, itu lagèe asèe. Oh, oh, kamoe na main chip. Kamoe ma HP hana. Ah, yang mana top paling manusia kan binatang? Manusia nyang model nyan maksud tu. Ka? Meunyoe meunan hadirin nyang berbahagia, sapeue bak cerita tadi Nabi, ka? Nabi tanyoe mandum geupeumulia lé Allah. Jadi trok bak nyang ék geupeumulia. Meunyoe meunan malam lahé Nabi, sineuk sapeue keu cerita lahé Nabi, beu, beu, abéh nyoe neudakwah. Na meukarat, eh? Ureueng pandai meukarat, meukarat dulu. Hai mi, watèe lahé Nabi kan, singoh malaikat geutreun mandum. Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Soe trok? Asiah dan Maryam. Lahé Nabi tanyoe geupeugah dalam kitab Majlisus Saniyah, lahé Nabi teucrôb lahé. Teucrôb jaroe bak tanoh, seuôt tidong, posisi meusujud lagèe ureueng seumayang. Pakon lahé Nabi teucrôb? Meunyoe lahé Nabi teulinteung deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, umat hana iman. Nabi teucrôb lagèe ureueng seumayang, keu tanda bahwa Nabi neuba seumbahyang. Ulèe meutangah u langèt, teuhah babah, iteubiet su, "Ummati, ummati, ummati, umat lôn, umat lôn, umat lôn." Nyan ban lahé Nabi tanyoe. Neubeudôh Asiah, neujak Asiah meugiak mat. Bèk lé nan tusoe Asiah. Asiah dan Maryam. Maryam mak Nabi Isa. Asiah soe po peurumoh ureueng? Ibu peurumoh Imam Syafi'i. Lalu kita tak tahu. Peurumoh Fir'aun. Lôn peugah, na lôn peugah ka cerita Fir'aun. Jameun kadang na ka tuwoe na taulang lom. Fir'aun nyan kon nan asli. Ini apa? Nan Fir'aun nunggu mak yah Fir'aun bernama Mus'ab. Yah Fir'aun Mus'ab nan. Jadi Mus'ab nyan meukawen ngon sidroe ureueng inong nyang keu ma Fir'aun. Watèe meukawen nunggu meuploh thon ka meukawen hana aneuk. Saboh hana aneuk. Bak siuroe hai mi meutuwah kalon cok unta saboh, unta keuneuk céh aneuk. Unta ulu basa tanyoe. Ingat lam até Mus'ab nyoe, ma geuh nyoe basa tanyoe. Peurumoh kèe manusia ka meuploh thon kumeukawen hana aneuk, pakon jih na aneuk i unta nyoe? Meunyoe meunan, meunyoe lôn hana aneuk, jih bèk na aneuk. Rupanya itreun yub icok kayèe gincu sikrek, meuicok unta nyan, pluk itôb unta. Itôb unta. Watèe itôb unta teungku rab keuneuk maté unta nyan, ipeugah haba unta nyan lagèe bahasa manusia. Unta ikheun lé unta nyan, "Mus'ab, brôk that até kah, iri that kah, dengki that kah, kapreh beuh." Nyan bak ikheun kapreh. Kapreh beuh. Allah akan geupeulahé aneuk keu kah, aneuk kah nyan akan jeuet keu kayèe krak nuraka. Na deungoe peue ikheun? Brôk that até kah, iri that kah, dengki that, kapreh beuh. Nyan, Allah geupeulahé aneuk keu kah, aneuk kah nyan akan jeuet keu kayèe krak nuraka. Meunyoe meunan cit tacok keusimpulan lé, cit tasambong lom. Tacok keusimpulan, meunyoe tanyoe brôk até, na iri, dengki, Allah geupeulahé aneuk keu tanyoe, aneuk tanyoe jeuet keu kayèe krak nuraka. Geutanyong lé ureueng, "Hai Teungku, lôn hana aneuk, Teungku." Hana aneuk, ka keudroe langsong. Ubé hati nyang ngeri. Brôk até. Brôk até nyang habéh tapike tanyoe kan. Tanyoe ngon lakoe udép meuploh thon ka ngon lakoe nyan. Ka meuploh-ploh thon ka lakoe hana brôk até keu lakoe. Kan aneh. Adak meukeugok sang-sang ilèe tapeugah, sang-sang kon jeuet, sang keugok, oh, nyoe bak saboh rumoh teuh brôk até. Sidroe supir ngon po moto brôk até. Ikeureuja bak geuh nyan brôk até. Aneh. Nyang hajeue lom, tabeudôh tacok aneuk tajok bak teungku, keu teungku beungèh. Nyang keujeuet hai tem malém aneuk teuh. Maka ureueng jameun-jameun teungku lheueh geujok aneuk bak teungku, nyan keu teungku, gurèe aneuk, gurèe. Maka jameun teungku mangat nyoe ka cerita lôn keuneuk beuet, lôn peugah lom ka na balèe beuet. Jameun teungku ureueng seumeubeuet jameun, geubeudôh aneuk meusti ubé noe balèe. Na aneuk miet 50, 50 nyan na nyang dua lam kawan, lhèe geuh lam kawan kan. Tapeugah keu wali murid bèk 50, 30 hanjeuet wali murid, sabab na aneuk geuh nyang dua-dua boh. 30 wali murid lam gampông nyoe. Berarti kan nyang ban 30 yah, murid gurèe nyoe ka gurèe ni. Maka jameun ban tacok cangén ku sa, tacok cangén hu, tadayong jak u keudè ku. Ieu jak oh ka nyan, ureueng lam keudè kupi ku, bang hai tunggu, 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 bah. Nyan awai ju geucukèh ureueng meukat kupi, ha. Peugah kupi keu Teungku saboh, peue biasa keu jeuet Teungku. Hai biasa keu kupi boh manok, peugah boh manok. Dua boh ju kawin. Ya. Nyoe lôn bayeue bèk kacok manok, bèk lakèe péng, Teungku, kumbok bak muka. Tuh, rukok Teungku peue geupiep bak lôn. Meuteuga-teuga bayeue. Bak geutanyoe Teungku, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Teungku, wabi nyan bak kursi geuduek Teungku gurèe aneuk nyan. Hana soe jeuet duek. Teungoh ibeudôh, buh, teungoh iduek Teungku ibeudôh. Teungku, Teungku, beuna, hana peue neuduek jah, hana peue Teungku, duduek, duduek, ya. Cik inang geuh nyan, inang geuh nyan geuduek. Lôn geuduek Teungku, neupeugah ie saboh, ka bri. Beutôi bak ureueng laén neujép ie, hana peue Teungku, hana peue, ka bèrèh, ka bèrèh, Teungku, kamoe kali keudè neujép, bah. Manoe nyang peuteuba, bèk, bèk, Teungku, kali, kali, kali. Sa kujép ie Teungku, rukok ka ipeuduek sampéng. Dan geubeudôh Teungku, beutôi padum péng. Beutôi lôn ureueng nyang ka bèrèh Teungku neujak ju keudè pun tanyong-tanyong péng, droe tapi lagèe hana muphom. Beudôh teubiet Teungku bang jak cok cangén nyan, bak cangén Teungku, bak sitang cangén bak ubi ka meulat. Nyang meukat eungkôt ka geugantung kon, udeueng na meusideungoh kilo, ôn bayam nyan. Pokok jih sitang cangén Teungku, Teungku ka meunan jikok péng lah, jikok laén. Bak punggong cangén ka na boh panah, hana geutunéh-tunéh, 30 droe ureueng lam gampông. Sida jak beuet aneuk geuyue tijik eungkôt surée, sida geuwoe laôt nyoe pat eungkôt ka tijik keu Teungku, geukeumeukôh nyoe pat breueh kaba keu Teungku, nyang na boh u nyoe pat boh u ka tijik. Aneuk miet sida jak beuet malam itijik-tijik nyang tanya dah hana teulakée péng bayeue, péng minyeuk ka bèrèh. Pajan nyan, i rumoh Teungku teuta-eu beungoh peureuséh lagée tajak lam pajak idi teutuboh. Peunoh barang, i Teungku pih ka jak pajoh keudroe, trok lé jamé teungoh geubi lé keu jamé jih, trok lé ureueng laén, bi lé seudeukah. Nyang keu meunan ku. Ya, wah, tapi jinoe kon meunan. Bak geujak Teungku sa, bak geutamong Teungku lagée nyan, cit ka ipreh-preh Teungku. Hana peutaba ie Teungku, ipreh Teungku peutaba. Neujép ie, tanyong Teungku. Hana peue abi, cit balik ka meunyoe neujép neulakée. Saboh kupi saboh, bunoe teh saboh. Ideh kiban neujép ie neulakée. Hana peue abi balik meutat. Rukok saboh bungkôh, oh. Bèk parah nyan lom ai. Pokok jih abéh na siap tabeudôh Teungku, oi 50 nyan, hai teumeupuwoe. Na tapuwoe boh rambot saboh, saboh karang dan bulat lam bak geutangén-tangén. Sira teubiet mandum, Teungku na leukah. Teungku na mamèh. Nyoe sang bé, nyoe bé sikureueng, nyoe nona, nyoe pulan, nyoe pulen. Pokok jih mandum jeuet rasa Teungku, geuteubiet Teungku tinggai cabeueng. Teubiet ureueng keudroe teuk, na rencana cangkok lom Teungku sang. Cit dah mubuet. Até brok. Meunyoe brok até keu gurèe, aneuk teuh han item ma, hai. Gampông lôn, nyoe ka lôn peugah. Gampông lôn na sidroe ureueng, gobnyan ka meuninggai. Allahumma ighfir lahu, beuluwah kubu, ya Allah. Gobnyan pawang, pawang jameun. Kan ureueng beuet gobnyan, kan ureueng beuet, pawang. Tapi gobnyan cukup sayang keu ureueng beuet. Asai trok ureueng dari barat-barat jameun, asai ka meusen keumeukoh, ka trok ureueng hana keudroe-droe tumpah keumeukoh, u rumoh gobnyan trok. Sabe u rumoh gobnyan. Hinan di rumoh gobnyan pajoh bu dumpeue ju bak rumoh gobnyan, hinan sabe gobnyan. Nyan di Teungku nyan pih teugoe thon ukeue geuba Teungku laén lom, bang lé laén ba, bak geuba bak Teungku rumoh gobnyan tu. Jak tumpah keumeukoh, geuba bak neuheun. Rupanya teududoe kan, Allah geukirém meulintèe gobnyan pimpinan dayah. Pimpinan dayah. Uroe nyoe ubé raya dayah. Toto gampông lôn kutat raya dayah geuneuk. Kana cicém walet iwatèe hilôn aneuk miet dua boh bagai nyan. Kutat raya. Pak nyan meulintèe pawang nyan. Ayah, ayah tuan pawang. Alheuh nyan cuco-cuco gobnyan pimpinan dayah dum. Na yö Aceh Selatan ni di Teungku, ureueng beuet-beuet cara malang ngon cuco gobnyan kawin. Nyan ban kala gara-gara sayang keu ureueng beuet. Nyang keujeuet keunan hadis, "Kun aliman au muta'alliman au sami'an au muhibban." Beujeuet gata keu ureueng seumeubeuet, atau ureueng beuet, atau ureueng deungoe beuet, atau ureueng nyang sayang keu ureueng beuet. Meusti lôn peugah, lôn takot na syedara gobnyan lam kawan. Nyan pat di Idi, Teungku, di Idi nyan pat. Hana jiôh pat di Idi. Sidroe ureueng kan, kok sayang keu ulama-ulama, gobnyan kok sayang keu ureueng beuet. Uroe nyoe ulama mandum bak rumoh gobnyan troh. Abu Paya Pasi bak rumoh gobnyan tadi. Nyang di rumoh gobnyan na kama khusus saboh, kama Abu Paya Pasi. Abu Paya Pasi keunan pakai AC na lumpu. Ilôn lôn jak rumoh gobnyan sigoe lôn geuneuk até seumayang geukheun lagèe, keunan ju lam kama Abu, tamong lam kama Abu. Ingat lôn, lam rumoh gobnyan peupatai kama Abu, ingat teumpat Abu geuék. Tanyoe ban lheueh teubiet Abu jak até seumayang. Abu hana pri-pri keunan bagai nyan. Lagèe aneuk méuh Abu geuh nyan. Ya, neukalon padahai geuh nyan kon ureueng beuet meudeh, tapi cukup sayang Abu Paya Pasi keu geuh nyan. Ya, neukalon gara-gara cinta keu ulama, beusayang keu ureueng alim. Maka hadirin yang berbahagia, meunyoe brok até. Peue lom meunyoe na sifeuet meuupat bak tanyoe hai meutuah nyan bahagia udeb. Ureueng galak meuupat. Hai. Iblih nyang rayu Nabi Adam keunan, nyang peutreun Nabi Adam keunoe lam donya. Nyan Iblih nyan watèe lheueh neupeurayu Nabi Adam, geupeutreun Nabi Adam u donya, Iblih geupeutreun u donya lé Allah. Nan tuho ijak Iblih. Iblih watèe ijak keunoe lam donya nyoe phon that u laôt ijak. Jadi Iblih meunan treun u donya ijak u laôt. Aci deungoe peugah nyoe, nyoe bèk salah-salah peugah, enteuk bèk enteuk ka karu ngon lakoe gara-gara dakwah lôn. Bèk enteuk ka peugah Iblih ijak u laôt, tantang neupike nyang jak u laôt mandum Iblih. Banggung lakoe nyan enteuk ka neukheun, "Eh, ka trok iwa Iblih dah." Teuh lakoe, soe peugah, "Engko ahé." Beudôh lakoe droe nyan teuka-teuka kai, ayo. Telepon droe ku ancam-ancam droe ku. Inoe ku ka ék ka ancam-ancam lé gob. Ka, ci deungoe. Iblih ijak u laôt, jak peugah bak eungkôt, "Eungkôt, ha, Nabi Adam ka keunong kutok Allah. Nabi Adam pulan geupajoh boh khuldi." Jak peugah nyan lé eungkôt, lé Iblih bak eungkôt. Ban ideungoe lé eungkôt teungku, rata jak peugah. Ban saboh laôt ipeugah ju bak eungkôt nyoe, eungkôt nyoe peugah. Teungku that cepat informasi eungkôt teungku. Bak grup ibagi. Ban saboh laôt ka meupeugah-peugah. Rupanya Allah geukalon, oh, kon nyoe bak that eungkôt nyoe, galak that peugah-peugah keu gob. Galak that peugah nyang ka panyang-panyang ju. Geucok eungkôt lé Allah bèk panyang lé ceurita, meugeutarék di lidah. Nyang keujeuet makhluk Tuhan lam donya nyang hana lidah eungkôt. Ci teungku kalon lam kitab Mukasyafatul Qulub. Nyan dalam kitab Mukasyafatul Qulub. Nyan, kan. Makhluk Allah nyang hana lidah, eungkôt. Laén mandum na lidah. Uleue cukôp bahaya, teungku, meunyoe icoh, meucabeueng lidah. Leumô ubé tilok tualo lidah. Keubeue cit ubé tilok mirado. Eungkôt hana lidah. Singoh teuba eungkôt, ya lé mugée, sini hei mugée. Mugée. Abi eungkôt saboh, nyang na lidah beuh. Oh, lé mugée, empang eungkôt ni cok, lidah kèe nusuk, nusuk lidah droe. Kon, kon lagèe. Eungkôt geupinah lidah. Pakon? Karena galak peugah salah gob. Hana peue nyoe, cit yue peuleuen siat hukum that. Ha? Eh, bedah, eh, bedah. Oi, bedah. Manoe lôn lah. Bèk neupeuhui lé deungon saja pi. Ka. Nyang keujeuet ureueng galak meuupat kan, singoh di akhirat geusuet lidah lé Allah. Di akhirat. Malah jadi teuka-teuka. Ureueng nyang galak meuupat di akhirat geusuet lidah. Nyang yo teuka nyan ku. Kon di akhirat geusuet lidah. Nyang abéh yo teuh watèe maté geupeukreuh lidah. Nyan cukôp yo. Watèe maté. Teupadahai meunyoe maté nyoe, "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah." Meunyoe akhé watèe maté tadeungoe kheun la ilaha illallah dakhalal jannah bighairi hisab, geupeugah ladi tamong syeuruga hana geupeuriksa sapeue. Sabab la ilaha illallah cit ata kunci syeuruga, meutuléh bak syeuruga la ilaha illallah. Tapi payah bak takheun meunyoe galak tameuupat lidah geupeukreuh Tuhan. Na ureueng watèe keuneuk maté teungku, geupeuratéb lé teungku imum, "La ilaha illallah." Teuhah babah, teusét lidah, iteubiet su lam babah. Oh. Beutôi teungku imum peue, oh, ma. La ilaha illallah. Itanyong mantong that. Oh. Teungku imum, oh, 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 ka bunoe. Jadi maté meuhan, kèe, moto Honda, Honda gok pakai. Maka hadirin yang berbahagia, nyan nyang paling yo teugalak gara-gara galak tamu u. Oh, cerita kah nan tuho lé kan? Nan tuho si mumang ni dakwah meunyoe hom, mumang, mumang. Teungoh tapeugah bunoe keu ayah Fir'aun, ikheun lé unta jih, unta maté jih, keuneuk maté. Brok that até kah, iri that, dengki that, ka kapreh beuh. Allah geupeulahé aneuk keu kah, aneuk kah nyan jeuet keu kayèe krak nuraka. Rupanya lheueh kheun nyan ka maté unta nyan. Watèe maté unta nyan, rupanya trép bak trép ka mumè peurumoh Fir'aun. Buleuen nyang keuphon hana meuteuntèe, buleuen nyang keulhèe meubarô nyata. Kan aneh lagu nyan kan? Lagu jameun. Buleuen nyang keuphon hana meuteuntèe, buleuen nyang keulhèe, buleuen keudua hana peugah. Pakon hana peugah buleuen keudua, karena buleuen keudua saban ngon buleuen keuphon, hana sapeue-sapeue lom. Nyan meunyoe meukawen normal. Meunyoe nyang model-model meukawen lawét nyoe, peue buleuen nyang keuphon hana meuteuntèe, phon kon ka meuteuntèe. Buleuen nyang keupeuet hana soe tanyong, buleuen keulimong le that peue hawa. Ureueng inong nyoe mumè buleuen keulimong nyan macam hawa. Hana teupeue-teupeue hawa, ladôm na nyang hawa pajoh bu bak binéh WC. Hawa. Ladôm na nyang hawa lam ie laôt, bot, beumeudan ngon ie masin. Nyan pakon tu'oh peugah teungku, maklum nyang hawa jameun. Ha, macam hawa, hawa nyoe, hawa jih, hawa. Hana teupeue-teupeue hawa. Ya, hawa kadang-kadang nyang hana, ayah tu cukup jra tu. So, dia pernah, hawa tu, Bodrin. Hana muthé. Awak. Teuingat ayah, oi geudong na. Jadi na martabak durian. Beudôh ayah geujak geudong, ka lhèe uroe bak mita péng geujak geudong. Bang geupeue, "Hai, kulé, hana awak kulé. Ureueng nyan hana neupeue." Kucit awak. Awak kuboh mancang. Ka mita boh mancang, rupanya ka peuet uroe barô meureupok boh mancang. Tidak, kulé. Uci awak, boh meunjé. Oh, boh meunjé na peureulak di tutok, rupanya ka hana lé pi boh meunjé. Dudoe dah hék, ban ka beudeungoe, na, rak-rak baru dah sebut, peucit na hawa keu boh soda. Kok jak? Sampai awak boh nyamai meulaboh, LR tu jak meulaboh. Buleuen nyang keupeuet hana soe tanyong, buleuen keulimong le that peue hawa, buleuen nyang keunam sakét lam tuboh, lam tuboh sakét, lam rueng sakét, keuieng rasa putôh nyang ban mumè mak geutanyoe. Buleuen keutujoh makanan gob ba, ka geuba bu tujoh. Buleuen keulapan sakét lam tuleueng, buleuen sikureueng lahé u luwa. Rupanya ka lahé Fir'aun. Watèe lahé hai mi meutuwah, bayeue agam iboh teuk nan, nan Fir'aun, Walid. Nan Fir'aun Walid. Jadi Walid nyoe bèk salah-salah cit. Bèk na pimpinan lahé, pane noe Walid? Oh, Fir'aun. Ka, bahasa Arab jih BO, sagai teungku, BO taboh makna ka laén makna. Cit amin. Amin nyan na lhèe boh lam Quran. Na amin Nabi Muhammad digelar dengan Al-Amin. Peue Al-Amin? Ureueng paleng amanah. Saboh, amin bermakna amanah. Saboh teuk na amin meunoe teungku. Nabi Ibrahim watèe lheueh geupeugöt Ka'bah, meunoe hana habéh lôn tuan peugah. Nabi Ibrahim geudong bak sagoe Ka'bah. Watèe geudong bak sagoe Ka'bah, geumeudoa Nabi Ibrahim. Meunoe doa Nabi Ibrahim. Rabbi ij'al hadza baladan amina. Ya Allah, neupeugöt nanggroe nyoe nanggroe nyang aman. Rabbi ij'al hadza baladan amina. Amin, aman. Neupeugöt nanggroe nyoe, ya Allah, nanggroe nyang aman. Geutamah doa Nabi Ibrahim, "Warzuq ahlahu minas samarat." Neubri rezeki keu ureueng lam nanggroe nyoe, ya Allah, daripada buah-buahan. Aneh Nabi Ibrahim. Geulakèe rezeki, boh kayèe geulakèe, hana geulakèe bak, geulakèe boh. Maka di Arab nyan, beurangkapeue boh na di Arab, nyan hana nyang keu bak. Boh pisang di Arab, kukot lagak-lagak, boh pisang di Arab, kukot saboh tapajoh, oh, meunyoe tapajoh inoe, inoe ku, tajak iho iji ngon dapa. Nyang bèk neuseutôt bak pisang di Arab hana bak, boh na. Boh apel di Arab, kukot lagak-lagak, boh apel, boh anggor, kukot lagak-lagak, nyang bèk neuseutôt bak. Boh timon Taiwan, boh hana dusta, lôn tuan, ubé-bé droe cèk raya. Boh timon Taiwan, tapi nyang bèk neuseutôt bak. Boh labu ie, kukot raya-raya di Arab, nyang bèk neuseutôt bak. Pakon Nabi Ibrahim geulakèe boh, hana geulakèe bak. Breueh di Arab cukôp panyang-panyang, kukot sinci breueh ngon boh. Di Arab, hana patah, di tanyoe lheueh paneuk anco jeuet keu teupông. Di Arab teutap panyang-panyang breueh, aléh pané breueh, wallah, aléh breueh Cina, aléh ata Thailand. Kutrok Arab deh. Breueh na nyang bèk neutanyong bak padé di Arab, hana. Hai, Nabi Ibrahim geulakèe, "Ya Allah, warzuq ahlahu minas samarat," neubri rezeki ureueng nanggroe nyoe buah-buahan. Jilakée boh hana jilakée bak. Di tanyoe di Aceh lé tho balek doa jilakée bak hana jilakée boh. Tajai bak hana boh. Beurundong pageue hana boh. Bak asan hana boh. Bak trieng hana boh, buloh hana boh. Bak jatoe hana boh. Bak kayée putai kheun Venus hana boh, putai lom jabon hana boh. Kok jai bak kayée hana boh. Itu lakée bak hana lakée boh. Tajak Banda Aceh lam Seulawah ni kubak mandum-mandum boh, payah taba boh dulu. Maksud lu payah taba boh dulu taba gini. Kira ni cit bagah that ni preh-preh salah. Kan? Tanyoe talakée bak, hana talakée boh. Nabi Ibrahim geulakée, hana geulakée. Meunyoe na nyang peureulée peugah buta, Nabi Ibrahim, "Rabbi ij'al hadza baladan amina," aminan aman makna jih. Aman. Na saboh teuk, lalu saboh amin. Bunoe amin, saboh amin, Nabi Muhammad digelar dengan Al-Amin, ureuëng nyang na amanah. Meunyoe meunan amin, aman. Saboh teuk, amin. A panyang, min panyang. Ya, dalam Fatihah. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kiban beutôi? Amin. Ini kan a panyang, min panyang. Peue makna? Terima olehmu, ya Allah. Ambil uk neu panyang bak takheun ka laén makna. Aji lagée ureuëng meurunoe fa'ala, fa'ala, ban teudong bacut fa'ala sidroe, fa'ala kadua. Fa'alu. Ha, ni. Fa'alat, fa'alata, fa'alna. Ha, jibi uk teudong fa'ala, fa'ala, qala, qala. Ban takheun panyang, ka dua droe ureuëng peugah haba. Qala telah berkata seseorang, qala teudong yôh, ka dua droe ureuëng peugah haba. Meunyoe meunan, meunan makna. Jadi wali, walidun seorang ayah, walad anak, walid, ayah, walid. Nyoe walid, nyoe waw lam pakai ya ji, pakai ya baru dai. Walid itu nama Fir'aun. Ka? Nan yah itu Mus'ab. Rupanya meunan rayeuk si Walid nyan meuninggai yah. Meuninggai yah. Watée meuninggai yah si Walid nyan meujudi sabe-sabe. Hobi si Walid meujudi. Sabe-sabe meujudi. Bak saboh uroe geujak mak geujak tham jih, "Hai nyak, bék ka meujudi sabe, abéh hareuta ayah keuh." Jiseuôt lé si Walid nyan, "Ana unun nafsi, lôn jeuet kuatô droe ku." Un bahasa Arab, bahasa Tanyoe mengurus diri. "Ana unun nafsi, lôn jeuet kuatô droe ku, bék neuatô lé droe." Nyan bai seuôt mak. Rupanya ka keuh abéh hareuta mandum, abéh talo bak judi teungku, akhirnya payah plueng. Jadi watée plueng nyan bahasa Arab farra yafirru, fir, fir lari. Karena jihiplueng dai seuôt mai'un, geusambong lé ureuëng Fir'aun, orang yang lari dan bisa mengurus dirinya. Nyan nan Fir'aun. Jadi hobi Fir'aun meujudi. Maka ureuëng nyang galak meujudi nyoe teungku, nyoe di akhirat geupeusapat ngon Fir'aun di dua. Ureuëng galak meujudi. Maka jiwa judi nyoe teungku cukup payah tapeugadôh. Keucuali tajok bak beuet, bak beuet, bak beuet. Uroe nyoe sang lôn tuan pike teungku hana cara lé ureuëng tapeuseulamat. Payah that ka seulamat ureuëng, keucuali satu-satunya uroe nyoe barô seulamat ureuëng neujok bak dayah nyoe. Han patéh. Takheun bak sikula nyoe lakée meuah, bukan kita remehkan sekolah. Bak sikula nyang ubeuet mantong ka jiteumeung piep rukok uroe nyoe. Ubeuet ipiep rukok, barayeuek SMA teungku, ubeuet raya ipiep rukok ka jiteumeung narkoba uroe nyoe. Jiteumeung lam sikula-sikula. Maka uroe nyoe teungku sosialisasi narkoba, ureuëng Kapolsek geujak lam rumoh sikula, geujak bi arahan tentang narkoba. Tapi bak dayah teungku insya Allah seulamat aneuk. Neubeudôh neujok aneuk lhok nibong teungku, jangan kaineuk piep ganja sabu-sabu, meurukok itu mau cukup. Alah kita peuthok lam batalion aneuk teuh. Ci jok lhok nibong. Ci cok aneuk neujok u blang blah deh, blang blah deh, HP hana jiteumeung meu'en. I blang blah deh teungku sampoe uroe nyoe teungku meuteumpat cas HP lam bilék hana. Jeuet neujak, inoe sampoe lôn jak u dayah blang blah deh ramé ngon lôn dayah blang blah deh lôn piôh. Hana teumpat cas HP. Takheun iba HP teungku, lé iba HP hana teumpat cas. Habéh baterai. Payah cas keudeh bak dewan guru keudeh, bang bak dewan guru, cok ju dewan guru. Watée woe barô jeuet meu'en HP di kaki. Pajan jiteumeung meu'en HP, reuloh jih ngon wak HP ureuëng. Teuma meunyoe HP hana jeuet meu'en, rukok hana jeuet piep rukok ka, insya Allah. Ibu di dinan pajan barô jeuet mat HP, glah 7 kadang-kadang. Kai seumeubeuet barô jeuet mat HP. Insya Allah. Ka glah 7, glah 8 dulu ka glah. Ka tamat mahli beuh nyan, apa lé ku ka jeuet tajok. Ada tajok gambar tacok ganja tajulok lam babah, pi ulak uluwa ngui pi lé. Nyan ka keulaman. Meunyoe meunan jalan satu-satunya untuk peuseulamat ureueng jak jok bak dayah. Nyang ubeut-ubeut nyan jok ju bak teungku inoe nyang toe-toe, ban ka rayeuk bacut neucok ju neupinah ju bak Abu Paya Pasi keudeh ulok nibong neujak ju. Tanyoe meunyoe na aneuk peulom 10 boh aneuk nyoe, neujok aneuk neusipreuk bak dayah. Bèk meuleupah. Neujok bak Abu Kuta Krueng saboh, Lhok Nibong saboh, Blang Bladeh saboh, Bladeh Blang keunan nyang na dayah saboh. Jok ju. 10 boh dayah. Nyoe 10 boh tinggai, 10 boh dayah, kok beureh, dayah ka jeuet keu maté murit. Pluk maté tanyoe, ban maté tanyoe teungku 10 boh dayah, meudoa keu tanyoe teungku, lagèe awak rayeuk that tanyoe 10 boh dayah meudoa. Aneuk tanyoe 10 boh teumpat. Dayah nyoe meudoa, dayah jih meudoa, meunyoe teumpat Blang Bladeh deh. Tu meudoa peulom nyoe tanyoe aneuk tanyoe ka jeuet keu dewan guru, masya Allah, meudoa tu Allah. Mai tanyoe meulinggai nyoe 10 boh dayah meudoa ka lagèe pimpinan dayah dewan, saboh bilang kubu dah, meunyoe na jaringan wifi dah, main-main Facebook dalam jam. 10 boh dayah meudoa. Nyang habéh kurang maté, dia ruku meuri sampai rumoh aja dia. Oh ya. Na jak awak na rah gleh rah, la, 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 la. Mata tu, tu kuih tapi, tapi, la, la. Ni pun iya, la, la, la. Wah, awak sama dia. Maka mantap dah, demi dayah sama dia. Masya Allah. Ilong sang nyoe maté ilong kan? Nyoe meuninggai ilong. Hana payah awak rayeuk-rayeuk dia. Nyoe bebe-bebe bunoe jih bunoe, bebe bunoe nyang ka bunoe ka gadôh. Beutôi doa ilong ya Allah. Bebe nan tang jih tu. Nyan pun mustajabah doa nyan. Awak hana dosa meudoa. Ikheun amin, amin. Ka jeuet amin, amin dah ka jeuet. Ya, ka teunang tanyoe lam kubu lé. Hadirin yang berbahagia, bukai lé. Meunyoe meunan nunggu judi jameun di mata rayeuk nyoe, na judi, judi awai roh jih, pane na gampông gleh that pat takot. Na judi, tapi hana dum parah lawét nyoe, teuh peugah jameun cok péng puta, tring, sam, tuk, tong, tin, tong, tin, ikutin dah kan. Hana sin, syad, dad, ta, dha, ya, na. Nak buat salamu, dia habis péng baru, wa salamu, kaju, ya Allah. 7 ribèe rugoe. Pèh, pah, uroe. 7 ribèe rila, peukheun talo. Uroe nyoe teungku dumpeue jeuet keu judi. Manok imulha, manok jeuet keu judi. Meu'en badminton, badminton jeuet keu judi. Meu'en poli. Nyata ka lheueh lôn meu'en awai jameun teungku. Kamoe nam droe jameun meu'en poli. Blah noe nam, blah deh nam 12. Uroe nyoe sidroe sidroe meu'en. Blah noe sidroe, blah deh sidroe. Tapi keu jimoe that latihan lôn panyang meujudi. Imutaroh peunoh lapangan sidroe iblong. Imén bola teungku jameun siblah blah deh, siblah blah deh peumain 22 droe ureueng. Tapi uroe nyoe na nyang sidroe teungku gon nyoe gon jih meu'en, peunoh. Imeujudi. Nyang habéh gura gob main bola jih meujudi teungku. Baik tamong lam keudè kupi teuh. Oh, bereh. Real Madrid ngon Barca. Ka rata keudè. Keu rak Barca, iji rak Barca idong bak ramé syaraya keudanan. Keu rak Real Madrid. Kiban, peue na beuhe keu inan? Nah, paleng kureueng bayeue-bayeue ie tu. Bayeue-bayeue ie teh dingin. Teh talo ka bayeue keu gob, ie teh dingin. Beudôh jieb nyoe teh dingin tataroh nyan. Watèe tajieb teh dingin nyan lakèe meu'ah ku geupeugöt keu sperma lé Allah, geupeugöt keu mani teuh. Tawoe rumoh, taéh ngon peurumoh. Oh, hana peurumoh teungku, geukeubah lam tuboh. Mani kah ni teubiet sabé. Paih dan meukawen, ka keuh meurot mani kam nyan lam rahim peurumoh. Watèe jeuet keu aneuk meuteue paléh. Oh, paléh aneuk nyan. Maka keu lé ureueng tuha teupeue aneuk nyang geutat na teuh bajèe cukôp geutat. Cukôp paléh tinong nyan memang cit alah, cit ie hana göt. Nyang keu nyan ie hana göt, ie teh dingin meuteurot. Bah, ta jameun. Keunan kheun ie hana göt. Nyang keu nyan ie hana göt, ie teh dingin meuteurot keunan göt. Maka hadirin yang berbahagia, ka rupanya judi, ya, Fir'aun ka geududoe bak talo-talo abéh kai plueng. Akhirnya, bak saboh watèe Allah geupeukaya jih, watèe kaya jih ka jeuet keu raja. Ijalan teuk sidroe ureueng inong. Sidroe ureueng inong cukôp tari ureueng inong nyan. Kumi pakat meukawen, itulah Siti Asi. Ikheun lé Fir'aun, "Asiah, tameukawen dua." Thon lé Asiah, na that jan ku nyoe basa. "Asiah, tameukawen ngon lôn, meunyoe tameukawen ngon lôn lam istana ingat." Thon lé Asiah, "Hana that jan. Kubalot ngon péng, kubalot ngon méuh, kubalot ngon intan, kubalot ngon mutiara tuboh. Hana that jan kok." Hana eu Asiah cukôp kong iman. Dudoe hana tu'oh pike lé Fir'aun ikheun, "Meunyoe han tameukawen ngon lôn, ma ngon yah keuh dikeue mata kusiksa habéh-habéh that." Nyan keuh barô leumoh Asiah. Kriet geuklik Asiah, meugeumengadu ubak Tuhan, "Ya Allah, ada apa Asiah?" Fir'aun, ya Allah, jih raja lôn rakyat jelata, jih hakam lôn inong, ya Allah, jih teuga lôn leumoh hana berdaya, ya Allah. Tapi meunyoe seumpat ureuëng chik lôn dikeue mata lôn, ya Allah, isiksa hai lôn theun, ya Allah. Meunyoe meunan, ya Allah, lôn keumeung peuseulamat ureuëng chik lôn, ya Allah. Neupeuidin keudeh lôn, ya Allah, tuboh kujok keu jih, ya Allah, nyawöng ngon iman kupulang keu droeneuh, ya Allah. Nyan meungadu bak Allah. Rupanya Teungku, Asiah karena iman keu that, menurut dalam sejarah ada dua versi sejarah. Na nyang saboh sejarah meunoe geupeugah, Fir'aun meukawen ngon Asiah, tapi watée malam Teungku geucok Asiah nyang asli geupinah di Tuhan. Geupeugah Iblih Teungku cukôp hi ngon Asiah, peuék keu sampéng Fir'aun. Jadi tiep-tiep malam Fir'aun nyoe ngon Asiah rakitan jih. Ngon rakitan kan doh timbak na beureutoh. Itu satu sejarah. Na sejarah saboh teuk kan meunan, meunoe jih. Jadi asai ka Fir'aun nyoe lakée meu'ah, nyoe ka bahasa teungoh malam, jikah nyang gaéh ni. Kami nyan jih lagi di mata-mata. Dawa keu iya kuat. Di Fir'aun teuka seupôt Teungku, jak peugah bak Asiah. Nyoe tadi nyoe takaram mugrib. Jak peugah bak Asiah. "Asiah, Asiah. Asiah, beutôi Asiah na lôn bang." Tanyoe malam nyoe. Seuôt Asiah, ambil peugah trang thai deungon lôn amin. Juga. Rupanya teuh malam ka jula, ibeudôh Fir'aun ijak bak kama Asiah, ibuka pintoe kama. Ban ibuka pintoe kama, ibeudôh bèe wangi tuboh Asiah, wangi that-that. Hantom itubèe lé Fir'aun dub nan bèe wangi, ku bena minyeuk wangi ureuëng meukat hana dub nan wangi. Meusak lam ulèe, keudeh iék lam idong lam utak aju. Wah, layôh ié, bom meurubah. Meugroe-groe teungeut Fir'aun ku. Mugreb poh 7 uroe nyoe, poh 7 lusa keudeh jaga. Watèe jaga kutrok dua uroe pajan, bèe ibeudôh ipeugah, "Uma Asiah, teungeut that Asiah. Uma Asiah, malam singoh lom, malam singoh rencana lom lagèe sot lom." Tapi lagèe, rupanya meusimalam ini deungon Asiah. Nyan dub bèe wangi tuboh, pansan lakoe keudeh Asiah. Ha, dikalon bèe wangi tuboh peurumoh keuh, pansan lakoe di Asiah. Keunan Teungku tanyoe nyang pansan tanyoe bèe peurumoh teuh keunan. Hai na, teuma tanyoe bèe cong nyang keunan beda. Ya, di peurumoh tanyoe meunoe. Nyoe ka rot peugah buka. Tanyoe bak kuieng keu dua. Nyang jinoe watèe woe kan, nyoe woe aneuk gadih lé. Aneuk gadih ci woe inoe, woe inoe, abéh dakwah inoe woe aneuk gadih jak jih keu seutai likot. 4 meter seutai, bèk trok that 4 meter deh. Hi, bèe. Wangi bèe, bèe MOD, hi. Cit keumangat, rumoh hirup keudeh bèe, nyan meunyoe gading. Ci keuwoe nyang ka ba-ba nyoe mi, nyoe bèe balsem geuliga. GPU, minyeuk kayèe putéh, bèe boh krut lam kawan. Jadi ngon rot taeu bak jeurat. Tapi salah jeurat. Laén jak ureueng keu bèe. Hai. Na nyang ukuran lakoe ka teungeut, bak geutamong peurumoh jaga lakoe. Beudôh lakoe geucok senter peunoh kama geuh, peugah geutanyoe bak peurumoh pat bèe cangguek maté. Oi peurumoh, oh, meunyoe hana kudu pat, rupanya geuéh ju peurumoh, hai, geulhôk beuteuboh nyan, ata teuloteng geulhôk, keucé na bèe dikô maté. Bang geulhôk bak ujong gaki peurumoh, ah, cuma kamoe biasa. Nyoe gadih meni pedi hana garupo-rupo, masya Allah. Uroe jih kon siat-at rebonding, oh, tupai. Watèe ka 5 boh namiet, oh, lagèe mak lampir, lagèe, oh, Indomie maté kompor. Tapi kon nyoe kon ureueng gampông nyoe leubeh jauh di lagèe. Kan, oh, ka trok cerita. Ah, ka. Nyan keuh Asiah nyan hai trok. Watèe trok Asiah nyan, keuneuk geumat Nabi tanyoe. Meugeubeuet, geubeuet, geubeuet. Watèe geubeuet, meukemat Nabi tanyoe. Hai geubeuet, beuet, han teubeuet. Pakon han teubeuet? Andai kata geubeuet teubeuet di keumaluan, cerita sama. Artinya umat hana iman. Neukheun lé Aminah, "Hai Asiah, bèk meunan tacok sinyak lôn, nyoe pat ijak sawa lôn, taban lôn tacok sinyak." Cok jak balot, lé geubalot, sap, geubuka Nabi, ban geubalek Nabi nyoe, muka putéh meuceureulak, bèe wangi luar biasa. Ya wiladah tan meuligan, ka lheueh khatan yom masana. Watèe lahé Nabi hana meulabô meusineuk darah. Hana darah Nabi nyan. Geutanyoe watèe lahé na nyang gadôh lam darah. Keu lé mak bidan lahé, ka lahé tapi hana meuhok. Ayah nyan tapi ié keunoe dua nyoe. Pih di ié saboh tima, uma bèk saboh tima, nyan ka empat kali mong ôn ijak. Ayo, ayo. Pakai jubit darah, darah batèe, tak ada darah kayèe lom. Sanio pih. Sanio siram-siram teumang ngon mi, obé kaca kuah ni. Padahai tanyoe watèe lahé aneuk miet bèk karu-karu jih. Lahé Nabi neueu hana karu, teunang, seungab. Maka watèe lahé aneuk miet bèk peugah-peugah haba. Itanyoe kan peudeb musik-musik bri deungon musik. Phon kon ka nyan. Dalam meuga rayeuk lagi TikTok. Mai pi bak TikTok. Aneuk nyak bèk-bèk karu nyan ka jagèt. Mai tukang bèk bak TikTok. La ilaha illallah, ya Allah, dan manyak kon nyan didikan. Pane gèt lom ureueng. Masya Allah. Hana meunyueb malèe nyang bacut. Tapi ci watèe ban lahé bèk karu-karu. Bèk karu, cok ju, peugleh, ha, bri teumeudeungoe kalimah tauhid ju. La ilaha illallah, meunyoe bak lahé na deungoe la ilaha illallah, dan maté deungoe la ilaha illallah. Baca qul huwallahu ahad, pruh lam punyueng, baca inna anzalnahu fi lailatul qadri meupadum goe, pruh lam punyueng, azan. Maka yah beujeuet azan, teuh lahé aneuk tacok ta-azan. Nyoe nyang gura yah teuh geujok bak yah lima bidan ka azan. Jok lé yah. Bak bapak. Nah, ayah tuan. Ayah tuan bak gata ju. Bak bapak. Bak gata ju. Bak apak kata kawan. Cok ju lé yah. Tinggai yah ku ambo ju tiga. Di ayah hai peue azan, u meuseujid meusigoe lé. Takat ju tiga. Apa ku? Alah, takat ju hôi jai-jai. Allahu Ta'ala, Allahu Ta'ala. Ya, ya, tuan, deungon geupiok rukok, mu'ur kok rukok meunibak. Ingat ya, tuan, ada deungoe binoe cit ku ureueng azan Allahu Ta'ala, Allahu Ta'ala. Macam kata. Penting, dia puji kata. Aneuk muda lam gampông nyoe. Ho ka ketua pemuda, na jak ketua pemuda. Aneuk bak balè kadang hana jak jih. Ketua pemuda tuléh, ubé nan aneuk muda tuléh, mandum susun ubé nan aneuk muda, tipèk bak meulasah. Nyoe meulasah, meulasah, meuseujid, tipèk meuseujid. Beukeunong azan lé geuh saboh. Singoh watèe maté teulah na hantom azan. Seumeu udép hantom azan meusigoe. Tuléh. Beuna keunong azan. Bila peureulèe teuundang Pak Camat, mugreb-mugreb, yue azan bak Pak Camat. Kapolsek yue dang imum. Iya. Kenapa? Apa masalahnya? Islam. Bila peureulèe Kapolsek dang imum, Danramil tukang seulaweuet. Danramil tukang baca doa, Wakapolda, Kapolda, bila peureulèe Kapolda lom inan mandum, masya Allah, di saf depan. Nyan Islam kok mantap. Itu pun duduk santai-santai, nyan lagèe nyoe baru urusan teungku. Bereh, ya. Ya, benar. Aneuk muda-muda yue azan deungon gata po. Lôn geupeugah aneuk lagak su, pane lagak su, pada nyoe mandum geupeugah lé Allah. Na nyang lagak, na nyang hana, kan? Inong Pak Camat pun lagak su. Hai kari tukang baca Quran. Ya, kan? Dak meunan geujak inong Pak Camat pada nyoe, lam deh bak nyan diubah. Ya, kok lagak. Nyang lagak, tapeukeunong teuk meunoe tatu, nyang lagak su mugreb. Hayya 'alas shalah. Nyang lagak su. Oh, hana lagak, kurang lagak. Insya. Hana that ramé lé ureueng deungoe. Hana lagak ambil awak teungku, tuboh hana tu. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Ku imum deungoe di seumayang di. Tuan ku imum di. Oh, salatu khairum minan naum, hana takut. Tuan bak mi, ketua aku. Eh, jangan lama ku kheun lom. Tuan ku imum bak mi, bèk ka kheun lé. Aku, itu lah, kan ku kheun lom je. Tuan ku imum, bèk kamu tu lé bak mi. Oh, no. Peugah beuna keunoe agam. Masya Allah. Ya, na tilahé neumien. Ku bèk peugah apa? Nyoe kan, lagèe mak bidan nyoe. Tilahé neumien, balahé neumien. Agam, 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 agam. Ka eu mak mun, oh, lagèe fotokopi ngon ka. Doe-doe luwah lagèe lalak keubeue. Nyoe rasi pelara keubeue watèe rayeuk. Ôn punyueng, abéh ôn punyueng kah na bon, oh. Lipéh ôn punyueng, nyoe bagah meuting nyoe. Nanti keuneuk sapeue BO, nyoe takheun beungèh aju. Tapak jih. Kaki. Habéh lagèe kaki nèk gam, lagèe pisang goreng leupah. Iya, pepek. Nyang model pulom aneuk miet lagi, owa, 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 owa. Seungap, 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 seungap. Inoe tasôk bajèe ju, kasih ju, owa, owa, sayang, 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 hipang, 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 hipang. Beutemu juga lah, boh cidi. Ileupah mak bidan lagèe nyan, yuk mo nanti. Bukai lé awak trok cerita. Hana habéh-habéh cerita. Tahu awak. Rupanya hai mi meutuah lahé Nabi tanyoe sab. Hana meulabô ngon darah. Muka lagèe tuboh budak. Teungoh neumat-mat Nabi tanyoe, neujak malaikat, geucok lé malaikat. Karena malaikat cukôp le geutreun malaikat. Geucok lé malaikat geupangkai Nabi tanyoe. Sab keuleumô. Geucok Nabi tanyoe meugeupeuék teuk, ho angkasa. Jak peuék lam awan. Keupeue? Jak peugah bak cicém deungon ipoh. Cicém! Muhammad ka lahé! Rupanya ubena cicém jikupruk-kupruk, sayeuep meuseunang jibalek-balek di angkasa. Cicém-cicém nyang jiteureubang dum binatang di dalam rimba. Ya, mandum asai hinan keu urang bak nur Nabi muli. Mamén ni mutu lé bak lôn hai lôn keu lé. Ka dada-dada ka sakét, ka ni lôn ka tiep malam. Rupanya geucok Nabi geutanyoe lé malaikat, ho geuba, geuba u laôt, hai mi. Nabi nyoe pi geuba u laôt. Jak keumawe nunggu ko. Peubuet cit, jak peugah peunguman cit bak binatang laôt. Wahai binatang nyang halang laôt, Muhammad ka lahé, Muhammad. Ubena eungkôt lam laôt, ubena jinéh binatang lam laôt, jiteumeugom brom brom ju i laôt. Begitu senang lahirnya Nabi karena janji Tuhan, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Aku utus engkau, ya Muhammad, kecuali untuk menjadi rahmat sekalian alam. Geucok lom Nabi Muhammad lé malaikat geuba lam glé Po teu Allah basa teuh. Keudeh lam glé teungku, jak peugah peunguman lom lé malaikat. Wahai lat batat kayèe batèe, ubena asoe donya, Muhammad ka lahé, Muhammad ka lahé. Bak kayèe sujud mandum gu, sujud bak kayèe. Binatang-binatang sujud mandum, kecuali dua boh binatang nyang hana sujud watèe lahé Nabi. Bui ngon asèe hana sujud. Nyan laén partai dua boh. Apa artinya? Tidak semua pro, pasti ada yang kontra. Hana mandum ureueng setuju dengan lahir Nabi, artinya tidak semua senang dengan lahir Nabi. Padahai binatang-binatang ka seunang, tapi bui ngon asèe hana seunang dua boh. Nyang keujeuet tanyoe na lagèe apa nyan? Maulud Nabi nyoe di Aceh, mandum peringati maulud, tapi meudua droe na nyang peugah, "Anjing, maulud haram, bid'ah, pelakunya adalah pelaku bid'ah, masuk neraka, neraka ma kah?" Alet ma kejap. Kamoe khauri maulud leumo, leumo droe, kaméng, kaméng droe, bu, bu droe, dumpeue ata droe, hanjeuet bak kah, kah kajak jauh dah boleh alet ma. Yang meunan hadirin yang berbahagia, begitu hebatnya lahir Nabi, meunyoe tapeugah cerita panyang, sampai musuh Ka'bah dan sebagainya, le thot lom cerita, han mungkin tapeugah. Tanpa terasa, jeuem poh 12 lewat 5 menit waktu Indonesia bahagian Matang Rayeuk. Sebagai penutup, geutanyoe ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beujaroe, neubeujaroe.